Үтүө сарсыарда буоллун, күндү Үтүө сарсыарда буоллун, күндү күөх экранын көрөөччүлэр, спорду таптааччылар бүгүн Нам сиригэр, уотугар, Эҥсиэли хочотугар федерация кубогын былдьаһыы иһин киирсии хапсаҕай күрэхтэһиитэ буолаары турар. Онно хамаандалар кэлэннэр бэлэмнэнэ тураллар. Бүлүү хамаандата түһүлгэҕэ таххан иһэр. Көрөн кэбиһин, күөх муннуктаны. Бу күрэхти Бүлүү хамаандата киирдэ. Олох үчүгэй батаҥастаах. Бүлүү хамаандата тахсан турунан кэбистэ. Бу түһүлгэни ыытар хаһаайын Нам курдук бары сүүмэрдэммит хамаандата. Улуктаан курдук биир формалаахтар. Нам сүүмэрдэммит хамаандата. Николай Николаев Ким Хаһал муннуктан киирбит Бүлүү улууһун сүүмэрдэммит хамаандата 98 сыллаах кубокка иккис миэстэлээх, 2004, 2005, 2007 сылларга боруонса мэдээллээх, барыта түөрт мэдээл кавалера. Быйыл Бүлүү хамаандата Петр Алексеев бирииһигэр төрдүс миэстэлээх, уолаттар Эрчимэн Бэргэн түһүлгэлэригэр алтыс миэстэлээх. Кинилэри утары киирдэ түһүлгэ хаһаайыннара Нам улууһун сүүмэрдэмэ Бүлүү хамаандата. улууһун утары Нам уолаттара тахсан тураллар. Сергей Семенов, Петр Сивцев бар, Александр Румин Грецияҕа үһүс миэстэ иһин бэтэрээннэргэ бронза мэтээлэ хаһаайына. Эрчимэн бэргэн түһүлгэтигэр 14 миэстэлэргэ Бүлүү улууһун сүүмэрдэммит хамаандата Аха Республикатын спордун маастара Бүлүүгэ ыытыллыбыт Олоҥхо Республикатааҕы ыһыаҕын абсолютнай чөмпүйүөнэ Дмитрий Акимов хамаандатынан Намҥа итии истиҥ эҕэрдэтин тиэрдэр. Нам улууһун сүүмэрдэммит хамаандата Аха Республикатын спордун маастара, Аха Эрин түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, биэс төгүллээх боруонса призера, Кубок хаһаайына, биэс төгүллээх призера, Манчаары Спартакиадатын икки төгүллээх призера Николай Парников харалтатынан Бүлүүлэргэ итии-истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Уонна бэйэ-бэйэлээх ытыктабыллаах сылынан киирсиэхпит диэн илиилэрин бэрсэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ аҥырыллаллар Кэбээйи уонна Хаҥалас улууһун сүүмэрдэммит хамаандалара эҕэрдэлэһэр параадка. Бүлүү Нам хамаандалара таҕыстылар. Бу көбүөргэ таххан иһэллэр Кэбээйи эмис соботун эмсэхтээн улааппыт Кэбээйи улууһун сүүмэрдэммит хамаандата. Кэбээйи хамаандата 14 сыллаах 18 кубокка бэһис миэстэлээх. Эмиэ хамаандалар тахсаннар утары көрсүөхтэрэ, илии тутуһуохтара. 19 сүүрбэ кыһаллардаах кубок 5 төгүллээх кыттыылааҕа. Ол курдук Кэбээйи Сүүрбэ кыһаллаах хамаандата тохсус тахсан эрэр. миэстэлээх. Кинини утары киирэрэ Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата. Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандата 2001 сыллаах кубок үрүҥ көмүс призера, үрдүк кыһыллаах кубокка алтыс миэстэлээх. Быйылгы республика чемпионатыгар Кэбээйи хамаандата Петр Алексей Хаҥалас Еремеев улууһун ахсыс миэстэлээх, Эрчимэн бастыҥ Бэргэҥҥэ бөҕөстөрө сэттис тахсан миэстэлээх. тураллар. Оттон Хаҥалас улууһун сүүмэрдэммит хамаандата быйыл Петр Еремеевич Алексеев бирииһигэр үһүс миэстэлээх, Эрчимэн Бэргэҥҥэ уонна иккис миэстэлээх. Кэбээйи улууһун сүүмэрдэммит хамаандата Саха Республикатын хапсаҕайга үтүөлээх тренерэ, Саха Республикатын спордун маастара Михаил Уйбанов салалтатынан Хаҥалас улууһугар итии истиҥ эҕэрдэтин тиэрдэр. Хаҥалас улууһун сүүмэрдэммит хамаандата Кэбээйилэргэ итии истиҥ эҕэрдэтин тиэрдэр. Уонна бэйэ-бэйэҕэ ытыктабыллаах сыһыанынан киирсиэхпит диэн илиилэрин бэрсэллэр. Кэбээйи уонна Хаҥалас улууһун бастыҥ бөҕөстөрө илии тутуһан бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэлэһэн көрсөн Ааҕаллар Бүлүү уонна Нам хамаандалара 16 уһэтте сыллаах уолат хаастаах уолаттары биэһэн килийаһыҥҥа Михаил Сергеев Бүлүү Эрнест Оленев Нам улууһа биэһэн киилэлээхтэрин. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллары Кэбээйи уонна Хаҥалас хамаандаларын уолаттара биэһэн киилэҕэ Айаан Испирдиэнэп Кэбээйи, Михаил Прокопьев Хаҥалас улууһа Ахсаан 0-0-га. Кыһыл муннуктан тустар Михаил Сергеев Бүлүү бөҕөһө Оҕо Василий Павлович Румянцев аатынан оҕус патриот оскуолатыгар Саната этэбин бу Хапсаҕай федерация Маймаҕаттан төрүттээх успутуутугар үөрэнэр. Бу көбүөргэ киирэллэр Айаан Испирдиэнэп, Кэбээйи, Михаил Прокопьев, Хаҥалас. Бу күрэхтэһиигэ оттон санатар эбит буоллахха Үөһээ Бүлүү, Мэҥэ Хаҥалас, Бүлүү, Уус Алдан, Чурапчы, Хаҥалас, Таатта, Кэбээйи, Сунтаар уонна Нам улуустарын бастыҥ бөҕөстөрө кыттыахтара. Кыттан эрэллэр. Бу күрэхтэһии уопсай призовой фонда 600 тыһыынча буолар. Былырыыҥҥы Санатар Эркулаха былырыыҥҥы Кубок Федерациятын хаһаайына Мэҥэ Хаҥалас хамаандата ылбыта буолбута. Онтон дьэ быйыл ханнык хамаанда ылыай диэн боппуруос турар. Күрэхтэһиини оҕолор саҕалаатылар. Бион киилэҕэ Василий Филиппов. Икки көбүөрүнэн бара турар. Эһиги экраҥҥытыгар А көбүөр көстөр, көстө турар. Сергеев. Уолаттарга олус ыарахан кэннэ саҕалыыллар. Сергеев Михаил. Чемпиона Роман Дмитриев аан дойду кубогын түөрт төгүллээх хаһаайына өрүү сэбиэскэй сүмэт-дэмэ хамаандатыттан саҕалыыр буоламмыны олус ыарахан буолар этэ диэн ахтыыта баар. Бу аан дойду кубогар. Оттон билигин Саха сирин хапсаҕайга федерациятын кубога. Михаил Сергеев уонна Эрнест Оленов диэн. Михаил Сергеев Бүлүү, Эрнест Олус быһаарыылаах Оленов Нам. Михаил Сергеев Бүлүү, Эрнест Оленов Нам улууһа. Уолаттар 2 хэттэ 2 8 сыллаахтар. Хапсыыны кыайда уонна Нам хамаандатыгар бастакы очукуонан алла Эрнис Оленев. Эрнест Оленов кыайыны иһитистэ. Нам туһатыгар Бүлүүнү кыайан иһэрин. Аҕырыллаллар биэһэн бэс килэлэ уолаттары Сандал Прокопьев Эрчимэн Бэргэн сүүрбүт кыһыллаах уон аҕыстан уолтан чөмпүйэнэ Билигин Олимпийскай эрэллэрин училищеҕа Россия үтүөлээх тренерэ Степан Сивцев иитиллээччитэ уонна Кирилл Уйбанов Аппааныттан төрүттээх 2006 сыллаах төрүөх Салгыы көрөбүт Кирилл Иванов, Нам уонна Сандал Прокопьев. Киирэн хапсыһан эрэллэр. Атаҕыттан харбаан ылан. Ураҕа түһэрдэ. Эрчимэн Бэргэн сүүрбэт кыһаллаах түһүлгэтин 18 уолтан чемпиона Сандал Прокопьев уонна Сандал Прокопьев Бүлүү. Биир бииргэ оҥотто. Бүлүү Нам Ахсан биир бииргэ. Хамаанданы инники таһаарар туһугар 62 килэлээх уолаттар киирэллэр. Михаил Семенов Саха Республикатын үөрэнээччилэрин сайыҥҥы спартакиадатын хомус тустууга 62 килэҕэ чөмпүйүөнэ Дмитрий Данилов, республика олохтоох түөлбэтин 57 килэ чөмпүйүөнэ Михаил Семенов хоһуҥуннук. Утарсааччыта Никон Арианов Нам маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын бөҕөһө. Дьара кыһыл муннуктан Семенов Михаил Бүлүү уонна Намтан Арианов Никон таҕыстылар. Айаан Испирдиэнэп Кэбээйи Михаил Прокопьев Антоникки киилэҕэ Хаҥалас хамаандаларын бөҕөстөрүгэр кубик быраҕылынна. Ахсаан оттон биир-бииргэ буолан турар. Бүлүү уонна Нам хамаандалара. Хапсыһыны кыайда уонна Кэбээйи Сэрэбиэй хамаандата обургу биир нуукка ахсаанынан ити инники курдук таһаарда. түбэһиннэрбит. Биэһэн киилэҕэ тустубут Кэбээйи бөҕөһө Айаан Испирдиэнэп. Аҥырылланнар көбүөргэ биэһэн биэс киилэлээхтэр. Виталий Семенов. Илииттэн эрийэ тутан Ярослав Уһуков. Михаил Семенов Хаҥалас. кыайан түстэ. Кыайыыны түстэ республика айыҥҥы спартакиада чемпиона Михаил Семенов Бүлүү уонна ахсааны үс ыйааһын кэнниттэн икки бииргэ Бүлүү туһатыгар оҥордо. Аҥырыллаллара Азия оҕолоро Хэттис спортивнай оонньуу чемпиона, быйылгы бысыттаах билиһин уолаттан хапсаһыыта чемпиона Дмитрий Винокуров Бүлүү кыһыл муннук уонна Тимур Семенов Дьара Модут Хэткон киилэлээх уолаттар таҕыстылар. Дмитрий Винокуров кыһыл муннуктан Бүлүү. Кинини утары Тимур Семенов. Нам. Нам улууһа. Дмитрий Винокуров түргэн үлүгэрдик киһитин атаҕыттан көтөҕөн таһааран быраҕан күөн иһитистэ. Дмитрий Винокуров соторутааҕыта Саха Арена тохсус турнирыгар эмиэ кыайан турардаах. Онно алта турардаах. Көмүс медали хакама көстөн ылбыттара. Ол биэс Азия оҕолорун чемпионыттан түөрдэ быйылгы түһүлгэҕэ кыттар. Салгыы уолаттарга эдэр оҕолорго аҕыһуон киилээх дылы аҕыһуон киилэлээх уолаттар киириэхтэрэ киирэн эрэллэр. Ол курдук Виктор Чирков Бүлүү кинини утары Андрей Озлобков Охлопков Бырастыгынан Виктор Чирков хампаны хампа ортоскуолатыттан сылдьар. Андрей Охлопков бастакы хомустаах 2006 сыллаах төрүөх. О кэмҥэ бу көбүөргэ ахсаан биир нуурга Кэбээйи. Андрей Охлопков Виталий Семенов Кэбээйи. хаһайын быһыытынан көбүөргэ эмиэ хаһайыны сылдьар. Үтэн анньан. Виталий Семенов Серафим Уйбанов бирииһин үрүҥ көмүс призера, Кыйбаттыка үөрэх бирииһин чемпионэ, күүстээх ылдьын бирииһини биэһин киилэҕэ 33 уолтан чемпиона. Эрэ көбүртэн таһырык курдук. Быйылгы түһүлгэтин боруонса призера Виталий Роман Виктор Чирков турар көмүскэнэр. Хапсыыны кыайда Акылыс Тургумалаттарын күүстээх Андрей Охлопковка биир балл. Киилэҕэ чөмпүйүөнэ Виталий Семенов уонна Кэбээйи хамаандатыгар иккис очкону аҕалла. Эрийэ тутан көрөр туох да суох. Азия оҕолоро Хеттис Патилони чемпиона Вячеслав Ноговицын Кэбээйи уонна Айсен Винокуров Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтигэр үүрбэ үс уолтан абсолютнайга иккис миэстэлээх Санатан этэбин манна хас биирдии хамаандаттан алталыы оҕолор, алталыы эдэр эр дьон уонна биэстии бэтэрээн 10 хамаанда уонна 17 бөҕөс хас биирдии хамаанда иһигэр. Бүлүү билиҥҥи туругунантан үс бииргэ баһылыы баһылаан иһэр. Ол тухары Андрей Охлопков киһитин оттон ыга сылдьар. Виктор Черковтан атаҕыттан ылан эрийэ тута сатыыр. Дьэ, сүүрбэччэ сөкүүндэ хаалла. Хапсыһыы бүтэрэ. Ыалдьааччылар ыһыылара хаһыылара олох ньиргийэн турар. Бэйэтэ финал курдук. Ыалдьааччылар даҕаны, хамаандалар даҕаны бэйэлэрин бэйэлэрин уоттарыр күүс-көмө эмиэ биэрэ сатыыллар. Ити курдук кытта Бүлүү Нам бөҕөһө. Бастыгының Нам бөҕөһө Андрей Охлопков кыайан этистэ. Бүлүү сырдыкта. Ол кэннэ кыайыыны түстэ Азия Барселона чемпиона Вячеслав Наговицын уонна Кэбээйи хамаандатыгар үһүс очкону аҕалан үс ыйааһыҥҥатыттан үс нуурга Кэбээйи хаҥалаһа кыайан иһэр. Аа кэбээйилэр аҕыһын килэн аһарыттыы эрэх ыйааһыннаахтар. Ылдьаа Эдэр Бүлүү уолаттарга, Эдуард оҕолорго аҕыһын киилэҕэ дылы. Аҕыһын киилэттэн үөһэ үктүүр уолаттар таҕыстылар. Илья Семенов, Илья Семенов, Бүлүү уонна Эдуард Обутов, Нам. Аҕыһын килэни аҕыһын килэттэн үөһэ үктүүр уолаттар. Тура. Семенов атахха киирэр. Ити киирээт. Оо! Уонна кыайыны иһитистэ. Түргэн таһааран. Түргэн кыайыы булла. Уонна Бүлүү Илья хамаандатыгар Семенов. төрдүс очукуон аҕаланы уолаттар алты ааттара кэнниттэн ахсаан түөтиккигэ Бүлүү туһатыгар. Түөтиккигэ буолла ахсаан Бүлүү туһатыгар. Ытыктабыллаах ветераннары. Ол кэмҥэ хапсыһыны кыайда Хеттон кирийааһыннаахтарга Айаал Слепцов Хаҥалас улууһа уонна Хаҥалас хамаандатыгар маҥнайгы очукуон аҕалан түөрт ыйааһыҥҥа бүттэн үс бииргэ Кэбээйинникээр хаҥырыллаллар Кыра салгыы. уолаттарын Николай Левин Кэбээйи, Владислав Родионов Нам Хаҥалас улууһа. Анатолий Сергеев, Бүлүү уонна Александр Протопопов, Нам. Бөҕөһө бэтэрээннэр таҕыстылар. Ахсааммыт Бүлүү туһутугар түөрт иккигэ. Эппитим курдук. Манна хаһаайыттартан арый даҕаны кытаатахтарын наада. Алтон киилэлээх бэтэрээннэр хапсыһа таҕыстылар. Владимир Сметанин бириһин ускуутэнэн хаһайына бычыттаах быйылгы түһүлгэтин Кэбээйи Арчылаан Никифоров Хаҥалас Бэтэрээннэрбит даҕаны эдэр дьонтон тута уратыта суох күүстээхтик, сытыытык киирсээччилэр. Марк Кудишкин каһылманнык уонна Арчылаан Никифоров икки тыһыынча алтыһыллаах төрүөх. Хаҥалас хапсаҕайдьыта. Кубок хаһаайына үс төгүллээх призера, Саха Республикатын үс төгүллээх призера Анатолий Сергеев. Огонь сыллаах Александр Протопопов хэтто-хэтте ылла. Александр Протопоповыттан киһитинэгэн таһааран баҕарар быһылаах. Биир асааны сурунан баран сылдьар. Сүнньүттэн тутан баран сылдьар ону ыыппат. Анатолий Сергеев уонна киниттэн биэс сылланаҕа успуорт маастара Александр Протопопов намылуһа. Анатолий Сергеев көхсүгэр дракон татуировкалаах ол кэмҥэ Александр Протопопов хаһаайын быһыытынан киһитин түннэрэ охсон кыайыны этистэ. Николай Николаев. Дара Хеттон киилээҕэ киилэлээх бэтэрээннэр тахсан эрэллэр. Николай Николаев, Бүлүү, кини утары Евгений Дьячковский, Нам. Николай Николаевыттан бары бу Дыгын оонньууларыгар онно атын даҕаны многоборьеларга киирсэрин көрөөччүбүт. Биир өттө күүстээх бүлүүлэр киэн туттар буоллара. Николай Николаевич курдук кииден хам баттаан Атахха киирбитэ хам баттаан кыайыны уһурунна. Онно бүлүүлэргэ өссө биир очукуона уруттарда. Хапсыыны кыайда, Салгыы тоҕуһун, аҕыһын, аҕыһын килэ аҕыһын килэлээх уолуттар таҕыстылар. Дмитрий Иванов, Бүлүү уонна Марк Барашков, Нам. Петр Соловьев Бааларын сәпириһин быйылгы боруон сәпириһиора Аҕон килэлээх уонна бэтэрээннэр Саха Республикатын аатырбыт көмөһө Манчаары көтөҕүллээх чемпиона Илья Тимофеев Саха сирин икки төгүллээх чемпиона биир төгүллээх үрүҥ көмүс үс төгүллээх боруонса призера. Дмитрий Иванов. Да, күөххэ биир балл биэрдилэр. Ил таһыгар хеттуон аҕысылаах көрүөх үгүлээн Марк Барашковка. Түһүлгэтин кыайылааҕа. Марк Барашков Саха Республикатын успуордун маастара, Кубок сүүспэт таһымнаах боруонса призера, Ахайрыгар кутта суохтан хаачыр художественнай комитет икки төгүллээх призера. Тобу Хапсаҕай Федерациятын историятыттан этэр буоллахха, 1998 сыллаахтан саҕаламмыта. Ол онно бастакы түөрт сыл тоҕуонаҕас сыллаахтан Мэҥэ Хаҥалас Кубогы ылан турар, түөртэ бастаан турар. Ол кэннэ да иккитинчи икки сыллаахха Дьокуускай, иккитинчи үс сыллаахха эмиэ Дьокуускай ылар, иккитинчи түөрт сыллаахха Чурапчы, иккитинчи биэс сыллаахха ЯГУ, билиҥҥинэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет, иккитинчи алта сыллаахха Дьокуускай, иккитинчи сэттэ сыллаахха Үөһээ Бүлүү, иккитинчи аҕыс сыллаахха Уус Алдан, иккитинчи тоҕус Чурапчы, иккитинчи уон эмиэ Уус Алдан ылар. 211 сыллаахха Чурапчы, 212 сыллаахха Сунтаар. Ол кэннэ дьэ түөрт төгүл Үөһээ Бүлүү 213 сылтан 16 сылга дылы Үөһээ Бүлүүлэр ылан турардаахтар. Ол кэннэ дьэ 2017 сыллаахха Дьокуускай, 2018 сыллаахха эмиэ Дьокуускайлар, ол кэннэ 2019 сыллаахха Үөһээ Бүлүү, онтон 2020 сыллаахха ким кыайбыта буолуой? Ол курдук ковид ылан турар, дьээбэлээн эттэххэ бу ковидынан сибээстээн күрэхтэһии буолбатаҕа. 2021 сыллааххаттан Нам ылар ылан турар Нам улууһа уонна дьэ 2022 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас ылан турардаах бэһис кубогын. Эрэ кисибит сытырхайан арар. Бириэмэ бүттэ. Марк Барашков тохтоһуох төбөттөн тахсыбата. Инньэ гынан Марк Барашков Марк Барашков хаһаайын. Марк Барашков кыайыыны ситистэ. Тоҕус ыйааһыҥҥа киллэрэн ахсаан биэс түөккэ бүтүүшэн тохтоо. Дьэ, билигин бэтэрээннэргэ тоҕуон килэ тоҕуон килэни үттүүр уолаттар тахсыахтара. Клим Иванов оттон бары бэркэ диэн билэр биир оттон хаамай көрөөччүгэ оонньуур диэххэ. Бөҕөс таҕыста. Көрөөччү биһирэбилин ылар. Ылыан ылар бөҕөс. Кинини утары Гаврил Слепцов. Нам бөҕө. Клим Ивановы норуоккаттан Клим Грегор диэн ааттыыллар. Тоойдохха кини Бу UFC-га Конор Макгрегор аатырбыт Конор Макгрегоры үтүктэн тахам саныыларын оҥорооччу. Иннокентий Васильев уонна спорт маастара Роман Охлопков Хаҥалас хапсаҕай 2 5 сыллаах 29 киһиттэн балаҕан призера, 12 тыһыынча алтаһыннаах 18 киһиттэн өлөр көмүс призера, Иннокентий Халдеев 2 4 сыллаах 17 киһиттэн балаҕан Кыайан баран хайаан даҕаны көрөөччүлэргэ тиийэн сытылаан көрдөрөөччү. Дьара бу түгэҥҥэ Слепцов биир баалын сурунан бара сылдьар. О, кэннигэр таҕыста. Биэрбэтэ. Клим Иванов биэрбэт. Көмүскэнэр. Бэйэтэ атахха киирэн баҕарар. Билиҥҥи туругунан ахсааммыт биэс төккө арый даҕаны тэҥнэһэн эрэ куттар. Намнар уһуктан эрэллэр дэ. Түбүр таһыр таһарантан Гаврил Слепцов баһа тутан иһэр хапсыһыны. Слепцов, Гаврил Слепцов кыайыны иһитистэ. Ахсааны тэҥнээтэ. Ахсааммыт биэс-биэскэ буолла. Ити курдук Бүлүү уонна Нам бөҕөстөрө икки өттүттэн оттон күүстээх хапсыһыылары хапсыһыылары көрдөрө сылдьаллар. Дьара күөх муннуктан Александр Урумин таҕыста. Кинини утары Константин Мандаров Бүлүү. Александр Руминовтан Грецияҕа билэрбит курдук ветераннарга көҥүл тустуугаттан боруонса медали аҕалбыта. Хапсаҕайга уонна мастар бэйэтигэр Саха Республикатын спордун Кыл мүччү маастара Егор Данилов Кэбээйи Михаил кыайтаран Эристев боруонса мастарыттан медали хаһаайына уонна ылбыта. Саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Россия спордун маастара. Александр Румин хэттон биир сыллаах төрүөх. Билигин даҕаны хапсыһа сылдьара холобур буолар элбэх киһиэхэ. Дьэ ол кэмҥэ бу көбүөргэ эмиэ санатан кэпсээн аһыахха. Манна Уус Алдан Хаҥалас уонна Кэбээйи бөҕөстөрө киирсэ сылдьаллар. Прокопий Петров эмиэ биир ааттаах уоллаах бэтэрээн тахсан туста сылдьар. Ата биһиги А көбүөрү бардын көрдөрүөхпүт диэн былааннаммыппыт. Эрэ Александр Румин Тасааччытын ыга сылдьар хаһаайынныы сылдьар көбүөргэ Ханнык баар күрэхтэһиигэ буоларын курдук ханна буолар буолар да ол хамаандаҕа истиэнэлэрэ төрөөбүт истиэнэлэрэ көмөлөһөр дьоно-сэргэтэ ыалдьан күүс-көмө биэрэллэр. Онон ити курдук Александр Румин күөнэ этистэ. Бастакы кыайыытын 6-5-кэ инньэ гынан Нам улууһа инники күөҥҥэ таҕыста. Ситэн ылла. Аҥараллар Арассыыйа спордун маастара Федор Харлампьев Бүлүү уонна Николай Захаров Нам улууһа. Дьара кыһын муннуктан Федор Харлампьев уонна күөх муннуктан Николай Захаров таҕыстылар 57 киилэлээх уолаттар эр дьон диэхэ. Федор Харлампьев 93 сыллаах төрүөх, Николай Захаров 2004 сыллаах төрүөх, Олимпийскай Эр дьоҥҥоттон 17, 65, 75, 95, 95 уонна 95-тэн үөһэ үктүүр уолаттар киирсиэхтэрэ. Өссө даҕаны манна алта команда алта киһи алта киирсии баар. Республикатыны 3 сыллаах 57 киилэҕэ 67 киилэ киһиттэн чемпиона Чебоксарга тыллыбыт успуорт национальнай көрүҥнэригэр бастакы оонньууларын кумтаан тустууга үрүҥ көмүс, хапсаҕайга кыһыл көмүс медалларын кавалера. Кыһылга очко биэрдилэр. Быйылгы Николай Табынов бирииһин 45 сүүттэн чемпиона. Быйбат Михайлов быйылгы түһүлгэтин чемпиона. Федор Харлампьев. Ахсаан 6-5-кэ күөх муннук Нам улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын Федор Харлампьев туотугар биир баал. Эр дьоннор алта ыйааһыннара хаалла. Хапсыһыны кыайда. Уонна Хаҥалас хамаандатыгар төрдүс үс буолан хаалла. Дьэ саамай элбэх кыайыылаах, саамай саамай элбэх кубок хаһаайына манна Үөһээ Бүлүү буолар. Үөһээ Бүлүү хамаандата алта кубоктаах. Дьокуускай уонна Мэҥэ Хаҥалас биэстии кубоктаахтар уонна Чурапчы үс кубогы ылан турардаах. Дьэ быйыл хайа хамаанда ханнык улуус кубога ыларын Хассын көрүөхпүт. Хассын полуфиналлар уонна финаллар буолуохтара. Хасса да 10 чаастан. Чемпиона Ньургун Уваров күөх курдук. Тара Федор Харлампьевтан баһылык көһүлү сылдьар. Мүнүүтэ өссө да баар, 2 мүнүүтэ. Федор Харлампьев такыйар түгэнигэр манна очкобут эмиэ тэҥнэһэр. Манчаары Баһылай аатынан национальнай киин исписэлииһэ. Бу көбүөр арбитр судьуйата Георгий Прокопьевы көрөн кэбиһин доҕоттор. Георгий Прокопьевы көрөн эрэ бу көбүөр арбитр судьуйатын анал байыаннай операция кыттан халдаах аппыһыар киэн туттуута Кисибит тохтолорита суох диэххаттан барта кэтии кэтэһии манаһыы булаар гынна. Биһиги көрөрбүтүгэр таах турар курдуктар даҕаны итиннэ өй санаа үлэтэ эт-хаан үлэтэ күүстээхтик бара турар. Эрийэ тутта, оо, эрийэ тутан баран да атахтаан, атаҕыттан подсечкалаан диэххэ. Нам бөҕөһө Николай Захаров. Николай Захаров уонна Теннисистэ. 7-5-кэ буолла. Намнар хитэн таҕыстылар. Икки очукуонан. Дьэ, билигин өссө бу күөх муннуктан өссө биир Намнар күүстээх уоллара Игорь Матвеев таҕыста. Кини утары Василий Григорьев Бүлүү. Бастатыытыгар Саха Республикатын спортун маастара, Манчаары спартакиадатын чемпиона, хапсаҕайга 65 киилэлээх уолаттар боруонса призера Ньургун Умаров уонна ахсааны тэҥнээн Кэбээйи Хаҥалас хапсыһыыларыгар 10 ыйааһын биэс миэстэ. Ыарахан ыйааһыннаах ветераннар киирэллэрин Валерий Егоров Кэбээйи Игорь Матвеев бырааттыы наҕабыһыннар быйылгы күрэхтэһиитигэртэн ситиилээхтик күүстээхтик киирсибитэ. Күүстээх утарсыылары оҥорбута. Үчүгэй уолаттары кыайталаабыта. Түһүлгэ таҕыстылар 65 килэлээх бастыҥ бөҕөстөрө Василий Григорьев, Игорь Матвеевка биир балл биэрдилэр. Игорь Матвеев 205 саахтарыах эбие Олимпийскай бэлэмнүүр Игорь Матвеевтан баалын ылан баран көбүөр ортотугар турар. Василий Григорьевтан манна тугар оҥоруон наада. Ити хамнатан көрөр. Манна этэр буоллахха, ол ол дьара Василий Григорьев атаҕыттан ылан ыксатан эрэр тиитин көтөҕөн таһааран баҕарар. Игорь Матвеев көмүскэнэр. Атах курдук атахтатан туран бэйэтин утары атахтаан Игорь Матвеев күөнэ итистэ. Дьэ үчүгэй контратака оҥорор Игорь Матвеев. Нам хамаандатыгар өссө биир очкону аҕалбытын көрдүбүт. Дьэ, бу күрэхтэһиигэ главнай бириистэрин туһунан этэр буоллахха, 300 тыһыынча солкуобай кыайбыт хамаандаҕа, иккис буолбут хамаандаҕаттан 200 уонна үһүс миэстэҕэ 100 тыһыынча бэриллиэҕэ. Дьара, Хеттон бис. Хеттон бис киилэҕэ атта. Күөх мунуктан Петр Сивцев тахсан турар. Кини утары Ушницкий, Дмитрий Ушницкай. Эмэ биир ааттаах олақ. Бөҕөһө. Петр Сивцев санатар буоллахха, быйылгы Халдеев бирииһигэр абсолютнай кыайыылаах буолбута. Хеттон Биския. Ааспыт нэдиэлэҕэ эр дьоннорго Иннокентий Халдеев иһин абсолютно чемпионун иккис төгүлүн ылан 100 тыһыынча кобайы хаһайына. Петр Сивцевыттан ааспыт сылларгаттан күүстээх прогибтары оҥортугун. Бырастыгын Мелисса, Мелисса оҥороронуттан бары билэбит. Мелисса оҥороруттан элбэх кыылары ситиспитэ. Ол кэмҥэ билигин Дмитрий Ушницкайга биир балл биэрдилэр. Дьэ, бу көбүөргэ киирбит уолаттар Дмитрий Иванов Кэбээйи, Дьоҕус Бөтүрүөп Хаҥалас ааспыт нэдиэлэҕэ Петр Сивцев 87 сыллаах төрүөх, Дмитрий Ушницкай 91 сыллаах. Онно дьоҕус чөмпүйүөн Дмитрий иккис миэстэни ылбыта. Умса тардан курдук киһитэ. Көбөттөн тахсан хаалан Дмитрий Ушницкайга өссө биир баал биэрдилэр. Иккин улахсаанан Дмитрий Ушницкай баһайа тотон иһэр. Уопсай ахсаан онуттан Нам хамаандата аҕыс бэскэ баһайа тутан иһэр. Бокомоев диэн аатырбыт аан дойду түһүлгэтигэр икки төгүл Россия чиэһин көмүскээбит Бокомоевы кыайбыт Бүөтүр Сивцев күөх муннук. Ол гынан баран дьэ Петр Сивцевка ыарахан хадаача буолла. Ол кэмҥэ Лехан Сэттэкидэҕэ Дмитрий Иванов Кэбээйи Дьоҕус Бөтүрүөп Хаҥалас хапсыһаллар. Биир мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы бүтэрэ. Иккиэн саастыылар, 2 5 сыллаах төрүөхтэр. Дмитрий Уйбанов быйыл Бычыттаах бирииһигэр Бу көбүөртэн бу көбүөргэ тиийэн суллуор дылыттан Петр Сивцев эрийэ тутан күөнэ дистэ. Ааспыт нэдиэлэҕэ Иннокентий Халдеев иһин абсолютно чемпиона. Эйэ Дьэ, хатылаһаны көрүөхпүт. 14 ыйааһын кэнниттэн ахсаан тоҕус биэскэ Нам улууһун хамаандатын туһатыгар үс ыйааһын хаалла. Нама хайыйа кыайбыт курдук сананар. 85 ситэлээхтэр Роман Николаев Бүлүү уонна Бастыҥнар хатылаһаны көрдөрбөтүлэр. Ол кэмҥэ Вадим Семенов күөх муннуктан уонна Роман Николаев эдэр кэскиллээх бөҕөс таҕыста. Борис Николаевич Ельцинтэн Молодцы Бүлүүскэ богатыры диэн хайҕаллыбыт Леонид Николаев сиэнэ Роман Николаев кыһаллынна. Роман Николаев тустууга Россия спордун маастарын нуорматын толорон бараһаннар, хапсаҕайга Манчааттаҕа 21 спартакиадатын 21 уолтан боруонса призера, быйылгы Николай Давыдов бирииһин 81 бирииһиттэн үрүҥ көмүс призера, көҥүл тустууга Сахааччы чемпиона, Дальний Восток федеральнай округун чемпиона Роман Дмитриев уонна Дмитрий Коркин норуотун турнирдарын үрүҥ көмүс призера, Борис Кутаев бирииһигэр Байкал кубогын боруонса призера Роман Николаев көһөрүлүннэ. Уонна Саха кыттык тоҕоһо. Вадим Семенов. 2008 сыллаах кубок абсолютный чемпиона. Өрөспүүбүлүкэ 2008 12 сыллардаах икки төгүллээх чемпиона. Вадим Семенов туһунан кэпсиир буоллахха, кини элбэх күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара буолар. Спорт маастара. Вадим Семенов утарсаачытыттан 19 сылынан аҕа. Утарсаачытыттан 19 сылла сыл саастаах диэнэттилэр. Уонна Хаҥалас хамаандатыгар 73 куону аҕалла. Ахсаан сэргэ биэскэ Хаҥалас Сэбэһини хамыйан иһэр. Аҥарыналла Сергей Николаев Кэбээйи, Петр Адамов Хаҥалас. Вадим Семенов оттон мастер көҥүл тустууга Российская Федерация көҥүл тустууга мастера. Хахайрин хапсаҕайгар хапсаҕай мастера Хахайрин спорт мастера буолар. Хаамай оттон хапсаҕайга хаамай титулованнай бөҕөс буолар. Паал билигин билиһин төгүллээх кыайыылааҕа, Далья Восток-Кэбээйи уорган уолаттарга кыайыылааҕа, Эрчимэн Бэргэн 19 сыллаах 34 уолтан үрүҥ көмүс призера Петр Адамов көх курдук. Дары о Роман Николаев кутталы үөскэтэ сырытта. Дьэ, эрчимнээх эдэр саас уонна баай уопут Вадим Семенов. Ахсааммыт биир-бииргэ буолла. Дара. Биримэ кыра хаалла. 14. Уонча күндэ хаалла. Дара. Бүтэһик ылбыт Роман Николаевтан баалы бүтэһик ылбытынан Ястан. Кини кыайар. Тэбис-тэҥэ түстүлэр. Дара манна. Челлендж быраҕаллар буолар. Вадим Семенов. Мөкүрдээх. Манчаары Түмүк күнүгэр буолла. чөмпүйэнэ. Боруоккаҕа аан дойду кумахха тустуу чөмпүйэнэ. Аҕа икки төгүллээх чөмпүйэнэ. Биир төгүллээх үрүҥ көмүс, бэс төгүллээх боруонса призера. Хапсаҕай Хатылааны көрөбүт. 2008 сыллаах абсолютнай чемпиона буолан убаһа хаһаайына. Бу Вадим Семенов киирэн Албаһа кини оҥорбут. Оо, гынаман бастагын, бастагынан бэйэтэ тайанан кэбиспит. Мин көрдөхпүнэ. Бу. Главнай худьуйаттан Сергей туох диирэ буолла? Кэбээйи Аҕа Республикатын эдэрдэрин быйылгы түһүлгэтин 75 килэҕэ 35 киһиттэн призера. Уонна Кэбээйи хамаандатыгар алтыс очкону аҕалан Дьол кэмҥэ Б көбүөргэ Хаҥалас Ачыржап Ачыржапов Хаҥалас уонна Айсен Поскачин хапсаҕайдьыттара, успуорт маастардара Кэнники Айсен күрэхтэһиилэргэ Поскачин олох кыайталыы уонна сылдьар ол. Ачыржап Ачыржапов. Киирсэ сылдьаллар. Хачыржап Хачыржапов атахтаабытын Айсен Поскачин олох күннэри анньан кыайан этистэ. Айсен Поскачин республика сүүрбэт баһыллаах 65 киилэҕэ 47 киһиттэн чемпиона. Кэбээйи оскуолатын иитиллээччитэ. Үс ыйааһын хаалла. Ааҕыныллаллары акаатын буккаппытыгар уйбаһын Кэбээйи Ларион Андреев Хаҥалас. Маны судьуйалар кэлэннэр хатылааны өссө биирдэ көрүөххэйин дииллэр. Национальный киин исписэлииһэ. Дьокеҥҥа таҕыстылар Уйбаһыбиэлэр. Акайбыспотун маастара республика быйылгы аҕыс ыйтан чемпиона. Үүппэ биир сыллаах сүүрбэҕис ыйтан боруонса призера. Быйыл Чебоксарга Дьара ол кэмҥэ б көбүөргэ бииринтэрини хапсыы буола турар Ларион Андреев уонна кини утары Уйбаан Семенов. Роман Николаевка кыайыыны биэрдилэр. Төһө даҕаны Вадим Семенов киирэн быраҕан баран бэйэтэ эрдэ тайаммыт. Тайаммытын бигэргэттилэр. Инньэ Роман Николаев кыайыыны этистэ. Хамаандатыгар алтыс очкону Дьэ билин күөх муннуктан Сергей Семенов Нам бөҕөһө таҕыста уонна Николай Николаев Бүлүү тоҕон биис киилэлээх уолаттар Александр Румин Нам Үүтбэ үс сыллаах чулуу хапсаҕайдьыта Николай Николаев Бүлүү кыһалҕаннах Уолаттар иккиэн Саха Республикатын абсолютнай чемпионнара Николай Николаев 18 сыллаахха Оттон Сергей Семенов сүүрбэ сыллаахха эмиэ 16 киһиттэн абсолютнай чемпионата. Сергей Семенов 1925 сыллаахха Тааттаҕа буолбут Кубок Федерации бастаан турардаах. Кубок 101 сыллаах хаһаайына, 19 сыллаах үрүҥ көмүс, сүүрбэ кыһыллаах боруонса призера. Оттон 95 киилэҕэ дьэргиир күүстээх утарсыыны оҥорор бөҕө сылдьар диэххэ наада. Быйыл Эймекээҥҥэ ыытыллыбыт республика Николай Николаев биир бал сурунан бара сылдьар. Ол кэмҥэ бу көбүөрэ эмиэ кэпсиэххэ Ларион Андреев, Иван Семеновы көтөҕөн ылан быраҕан түһэрэн күөнэ илистэ. Ларион Андреев уонна Хаҥалас хамаандатыгар ахсыс очкону аҕалла. 15 сааһынан ахсаан аҕыс сэттэҕэ Хаҥалас кыттыктаах. Икки хаалла. Аҕалар атаҕын маастара Павел Николаев Кэбээйи. Икки сыл анараа Сергей Семенов Николай Николаевтын киирсэн турардаахтар. Петр Алексеев турнирыгар, Модунга буолбут турнирыгар Сергей Семенов кыайан турардаах. Иккиэн саастара ким араа-бараа буолар. Сергей Семенов 92 сыллаах төрүөх, Николай Николаев 90 сыллаах төрүөх. Итинтэн баһан таһаарааччы кини. Сергей Семенов оннукка киирэн биэрбэт. Бүөтүр Тимофеев Хаҥалас хапсаҕайыны 18 сыллаах 21, 25 сыллаах 19 кэннэ көтөҕүллээх боруонса призера. Бэҕэһээ буолбут бал чемпионов тэрээһинигэр Николай Николаев 1923 сыллаах бастыҥ хапсаҕайдьытынан ааттаммыта. Николай Николаевыттан Саха аренаҕа эмиэ сытыы киисилэри көрдөрөөччү. Быйыл командатынан Бастаабыттара. Фундамент хамаанда тэринэннэр Уйбаан Сэмэнэп уонна Револий Самсонов буоланнар Сахарина тохсус нүмердээх турнирын кыайыылааҕынан буолбуттара. Нара ахсаан ахсааммыт биир бииргэ буолла. Ол тухары Нам 9-6-ҕа ахсааны олох ситэн турар. Дара Николай Николаев, Николай Николаев Александров. Бириэмэтин көрөр Николай Николаев уон хөкүнэ қалып. Кэбэн көрөр тоқтоһу. Сергей Семенов. Ыалдьааччыларын бэйэтин хамаандатыттан үөттэҕэй Николай Николаевыттан күрэхтэһиигэ кыайар Улахан ситии Сергей Семенов аҕатынан кэбиэхэй бэйэтин отугар дьонугар эргэтигэр көрөн туттахтарына Николай Николаевич кыайда. Дара кыһын муннуктан Иван Алексеев таҕыста. Кинини утары Кузьма Сипсев. Намнар эмиэ биир киэн туттар. Уоллара Кузьма Сипсев күөх муннуктан тахсан эрэр. Бу 95 килэттэн үөһэ үптүр уолаттар. Кузьма Сипсев оттон оҕолорго тренер Саха сирин сүүмэрдэммит командатын тренерэ буолар оҕолорго. Уонна Дальний Восток күрэхтэһиилэриттэн кыайыылааҕа. Көрбөккө хааллым. Соһуйуох иһин Иван Алексеев Бүлүү хамаандатыгар сэттис очкону аҕалла. Күнү хитистэ. Бүлүү уонна Нам хамаандалара эҕэрдэлэһэн параадка таҕыстыбыт. Инньэ гынан оттон Нам Бастакынан Нам улууһуттан бастакы кыайыытын Хурунна уонна Хаҥалас хамаандалара эҕэрдэлэһэн параадка таҕыстыбыт бу көбүөргэ. О кэнниттэн Бүлүү Нам таххыахтара. Хатылаһаннары көрөбүт. Киэҥ Россияҕа аатырар Ньидьили күөллээх Кэбээйи уонна Өлүөнэ өрүһү өҥөйө сытар Эркээни хочотуттан Хаҥалас хапсаҕайдьыттарын хапсыһыыларыгар уоһэтте ыйааһыҥҥа кытаанах хапсыылыы кэллэриттэн 17 ахсаанынан кыайыыны тистэ Хаҥалас улууһун сүүмэрдэммит хамаандата. Хаҥалас хамаандата Кэбээйигэ итии истиҥ эҕэрдэтин тиэрдэр. Кэбээйи хамаандата Хаҥаластары эҕэрдэлиир. Уонна бэйэ-бэйэҕэ махтанан ытыстарын бэсэллэри. Бу көбүөргэ ыҥырылланнар эҕэрдэлэһэн палаатка Бүлүү уонна Нам улууһун сүүмэрдэмэ хамаандалара. Нам командата. Бүлүү уонна Нам улууһун сүүмэрдэммит хамаандалара Уоһэттэ ыйааһыҥҥа киирсэллэригэр 77 ахсаанынан кыайыыны тистэ. Эҥсиэли хочотуттан Сытыы хапсыһыыларын хатылаһыннарын көрөбүт. Нам хамаандата Бүлүүгэ итии-истиҥ эҕэрдэтин тиэрдэр. Бүлүү хамаандата Намҥа Вадим Семенов команда кыһыылаах махтал көйтөрө буолла. Буолбута. Уонна бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэлэһэн иннилэрин бэссэллэр. Уонна Сергей Семенов намнарыттан биир эмиэ күүстээх бөҕөстөрө. Хайдах курдук тутан дьонун үөртэй. Намнар уонна бүлүүлэр илии тутуһан тарҕаһан эрэллэр. Билигин А көбүөргэ Сунтаар уонна Уус Алдан хамаандаларын Билигин А көбүөргэ Сунтаар уонна Уус Алдан хамаандалара тахсан көрсүөхтэрэ, күн көрсүөхтэрэ уонна Б көбүөргэ Таатта уонна Үөһээ Бүлүү. Уонна Үөһээ Бүлүү Таатта уонна Үөһээ Бүлүү саамай бастыҥ бөҕөстөрө тахсан тиийсэхтэрэ. Каһал муннуктан таххан иһэллэр 12 сыллаах кубок хаһаайына 2009 Онно бэҕэһээ сэрэбиэй быһыытынан хамаандалар А, Б диэн бөлөхтөргө арахсыбыттара, хайдыспыттара. Ол курдук А көбүөргэ А бөлөххө Бүлүү, Нам, Сунтаар, Уус Алдан уонна Мэҥэ Хаҥалас, Б бөлөххө Кэбээйи, Хаҥалас, Таатта, Үөһээ Бүлүү уонна Чурапчы хамаандалара күөн көрсүөхтэрэ. Бу бөлөхтөргө бастаабыттар бастыыр иһин бастыыр иһин кубогы кубок хаһаайынын быдьаһыктара. Хамаандата быйыл Петр Алексеев бирииһигэр сэттис миэстэлээх, Эрчимэҥҥэ төрдүс Бу улахан түһүлгэҕэ Оттан улууһун сүүмэрдэммит хамаандатыгар бэйэтинэн кэлэн олорор Сунтаар улууһа социальнай тэрили дьаһалтатын аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Киркорьев көрөн кэбиһин Сунтаар улууһун баһылыга Анатолий Васильевич Киркорьевы Оттон Уус Алдан сүүмэрдэммит хамаандатынан ыллаан кэллэ Уус Алдан улууһун хапсаҕайга федерациятын салайааччы Манчаары Маҕаһыын икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Наум Уус Алдан уонна Сунтаар хамаандалара тахсан эҕэрдэлэһэ тураллар. Сунтаар хамаандата Уус Алдаҥҥа итии-истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэр Российскай Федерация көҥүл тустуук спордун маастара Николай Данилов халтатынан. Уус Алдан сүүмэрдэммит хамаандата Сунтаардар итии-истиҥ эҕэрдэтин тиэрдэр республика анал киэрэлсэбилииллэрин түһүлгэтин Апчахыта сүүрдүөлэ Эрчимэн Бахсыса халтатынан. Хонтааттар уонна Уус Алданнар олох бэйэлэрин төрөөбүт сирдэрин аатын атын суруммут бэртээхэй формалаахтар, былаахтаахтар. Бу Баһылыга, аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев бэйэтинэн кэлэн олорор. Таталыы бөҕөстөрө көһөҥ муннуктары. Кинилэри Хамаандатыгар ыалдьа кэлбит Үөһээ Бүлүү сүүмэрдэмэ хамаандата Кыһыл муннуктан таххан иһэри 12 18 сыллардаах кубок боруонса призера Бу бөлөххө кубок үрүҥ көмүс бу призера көбүөргэ барыта үс кубок хаһаайына Таатта уонна Үөһээ Бүлүү хамаандалара сүүмэрдэмэ хамаандата эҕэрдэлэһэ таҕыстылар. Сэттэ кубок хаһаайына Көрөргүт курдук бары үчүгэй баҕайы Динай биир формалаахтар. Платон Савинов, Любомир Николаев баар эбит. Оттон Үөһээ Бүлүү хамаандата быйыл Петр Алексеев бирииһигэр үүрдэ үс хамаандаттан маҥнайгы миэстэлээх, Эрчимэн Бэргэҥҥэ маҥнайгы миэстэлээх. Таатта хамаандатын арыаллаан кэлэн олорор Таатта улууһун хапсаҕайга федерациятын Николай Иванов, Михаил Дедюкин бааллар Таатталар. Россия үтүөлээх шахтера, Саха Республикатын үтүөлээх Сүүмэрдэммит Прокопий Дмитриевич уолаттарын аҕалбыттар Александр Халыев, Егор Захаров курдук аттаах уоллаах уолаттар бааллар. Үөһээ Бүлүү улууһуну сүүмэрдэмэ командатын арыллан кэлэн олорор Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай тэриллии дьаһалтатын физическэй культураҕа уонна успуорка управлениетын начальнига ытыктабыллаах Егор Алексеевич Николаев көрөн кэбиһиҥ. Уйбаан Соппокуоп салалтатынан Үөһээ Бүлүүгэ итиистик эҕэрдэтин тиэрдэр. Үөһээ Бүлүү хамаандата Хахаатар хапсаҕайдьыта Хахайрын Уэһэнтаана абсолютно чемпиона, Хахайрын 5 төгүллээх чемпиона, 3 төгүллээх призера, Манчаары сүүрбэһис батыгар абсолютно чемпиона Убар Тимофеев халтатынан Тааттаҕа итиистиҥ эҕэрдэтин тиэрдэр. Бу кубокка олох бэртээхэй формаланан, ох курдук оҥостон, кустук курдук куоһанан кэлбит Таатта Үөһээ Бүлүү уолаттара илиилэрин бэсэллэр. Аа көмөлө халайытыгар Саха Республикатын хапсаҕайга сүүмэрдэммэ хамаандатын сүрүн тренерэ, норуоттары Карнакычылаах судьуйа, Советскай Союз спордун маастара, Россия спордун маастара, Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара, Саха үндүлээх тренерэ Петр Бурцев. Билигин уопсай сүбэнэн бу көбүөрү көрдөрүөххэ диэн буолла. Ол курдук Таатта уонна Үөһээ Бүлүү. Бу көбүөрү халайан ыытар республика силалаах судьуйа, Саха Республикатын спордун маастара, Кубок хаһаайына уонна призера Кирилл Наумов. Арбитр Эр санаа уордьан хорсунун иһин медаль кавалера Георгий Прокопьев Уус Алдан улууһа. Аа көбүөргэ кырыллаллар. Биһан кинилэ уолаттары. Денис Денис Ильич Уус Алдан. Бу көбүөргэ кырыллаллар. Кирилл Максимов. Атта Кэскил Васильев Үөһээ Дьэрэ, эдэр уолаттар таҕыстылар. Биһин килэлээх Ол курдук Кэскил Васильев Үөһээ Бүлүү уонна Кирилл Максимов Таатта. Оттон бу кэмиэргэ үүнэн иһэр эдэр хапсаҕайдьыттар таҕыстылар Кирилл Максимов Игирэйтэн тэрилтээх күүстээх дьэппириэһини үрдүк сүүрбэ 2-6, 2-8 сыллаах буолаттар. Кэскил Васильев, Кэскиллээх бөҕөс кыайда диэххэ наада. Кэскил Васильев Аата этэрин курдук Кэскиллээх. Күөх бастакы очкону аҕалла. Ахсаан биир нуулга Үөһэ Үөһэ Бүлүү туһатыгар хаайына. Биэһэ биэс кинилээхтэр Саян Татаринов Таатта Эрсан Максимов Саян Татаринов Тааттаттан уонна Эрсан Максимов Үөһээ Бүлүү күөх муннуктан таҕыста. Владимир Андросов үрүҥ көмүс призера. Эрсан Максимов Эрчимэн Бэргэн быйылгы түһүлгэтин 55 киилэҕэ 24 ортаны үрүҥ көмүс призера Эрсан Максимов Үөһээ Бүлүү күөх муннук. Эрсан диэн эр эр санаалаах диэн ааттаабыт булуктаахтар. Мин эмиэ Эрсан диэн уоллаахпын. Үһүс уолбун эр санаалаах буоллун диэн Эрсан диэн аатын эрбитим. Түөһүн киилэлээх. 55 киилэлээх уолаттар. Ох, атахтаан көрөр тохтоһо. Эрсан Максимов биир балл сугунан бара сылдьар. Эрийэ тутан көрөр тохтоһуох. А көбүөккэ Мегаһаала сынньанар, бу көбүөккэ Чурапчы хамаандата сынньанар. Арбитр сэрэтэр, тарбахтаама диир. Хапсыыны кыайда. Уонна Сунтаар хамаандатыгар кыайыы бастакы чугуотун аҕалла. Кыһыл муннуктан тустубут биэс килэлээх Ол кэмҥэ Денис Игнатьев А көбүөргэ ахсаан биир нуукка Кыһыл муннук Сунтаар Сунтаар баһыгар туһатыгар бастакы очкону сурунна. 5 килэлээхтэри Алексей Фокинов Сунтаар, Михаил Уһаков Ус Алдануһа. Бу көбүөргэ Таатта үөһэ бүлүкөссөлөрө. Александр Максимов токкурдапа күүһүнэн уоҕунан баһыйар курдук. Тааттаны 17 ахсаанынан кыайбыта. Онтон ыла Ыга сылдьар ааста. Туох ылыныы буолбутун Туудамантарбат. Оп, бэйэтэ атахтан көрөр. Дьара сүбэ сүбэ хөкүндэ хаалла. Бириэмэтин көрөр. Окса Татаринов. Саян Татаринов атахтаан ылла. Бириэмэ бириэмэ бүтэн хаалан дьэ кыһылаах кыайтары буолла. Уһуп атахтан ситэри оҥорбото. Иньяран Эрсан Максимов Үөһээ Бүлүү өссө биир очукуону Үөһээ Бүлүүлэргэ туттарда. 62 киилэлээх уолаттар таҕыстылар. Василий Никонов Таатта, Яков Сергеев Үөһээ Бүлүү. Уус Алдан бөҕөһө Михаил Осипов 2007 сыллаах төрүөх уолаттар бииргэ оҥордо. Яков Сергеев атахталла ох Торон Яков түргэн кыайын иһитис. Сергеев икки тыһыынча сэттэ төрүөх уонна хамаандатыгар кыайыы үһүс очукуотун аҕалла. Үс нуулга үөһэ бүлүүлэр олох шөйдүк баран иһэллэр. Егор Власов Таатта Денис Потапов Тэрэ 70 килэлээх уолаттар эдэр оҕолор таҕыстылар. Егор Власов уонна күөх муннуктан Денис Потапов. Инникити аһаатыһаргар А көбүөргэ 62 килэлээхтэр киирдилэр. Каһал муннуктан Владивостокка ыытыллыбыт норуоттар иккардынааҕы Азия оҕолоро сэттис Македония чемпиона Булат Магомедов Сунтаар. Уонна Сэмэн Сипсев быйылгы Эрчимэн Бэргэн 55 киилэҕэ 24 чемпиона Сэмэн Сипсев күөх муннук. Уонна Азия оҕолорун чемпиона Булат Ноговицын Сунтар. Охта. Атахтан ылла. О! Күөх кайда диэн буолла. Челес быраҕаллар. Эмиэ мөккүрдээх хапсыһыы буолла. Дьэбилин судьуйалар быһаарыктара. Егор Власов Таатта Денис Потапов Үөһэ Бүлүү хапсыһыыларыгар кулун быраҕылынна. Денис Потапов күөх муннуктан тустар бөҕөс быйылгы Эрчимэн Бэргэн Алтын Екатеринаҕа 105 уолтан чемпиона Денис Потапов күөх муннук. Ол кэмҥэ Азия оҕолоро иккис спортивнай чемпиона чемпиона Сэмэн Сипсеп хапсыһаллары. Азия оҕолоро иккис спортивнай оонньууларга алта ыйааһынтан биэс кыһыл көмүс медаллаах этибит. Онтон түөрт кыһыл көмүс медалиһа бу түһүлгэҕэ кыттар. Күөх тайам Күөх тайамыт диэн буолла. Инньэ гынан Таатта уола кыайда диэтилэр. Хапсыһыны кыайда. Уонна Таатта хамаандатыгар маҥнайгы очукуону ылла быйылгы Владимир Андросов бирииһин үрүҥ көмүс призера Егор Власов. Владимир Андросов Таатта Ылдьаа Үөһэ Бүлүү. О кэмҥэ хапсыһыны кыайда уонна хамаандатын Кыһыл муннуктан Владимир Андросов Таатта уонна Илья Савинов. Сэмэн Сипсев Таҕыстылар аҕуон киилэ киилэлээх уолаттар. Түргэн кыайан Тимур Слепцов. Таатта талыыта үөрэхлиэханнаах Тимур Слепцов уонна хамаандатыгар иккис очукуона ылан уолаттар Тааттаҕа иккис очукуона аҕалла. Инньэ гынан Түөтүккигэ Үөһэ Бүлүү Саммыт Түөтүккигэ Үөһэ Бүлүү син биир баайа тутан иһэр. Ыҥырыллаллар. Акалис спортом маастардара Арьян Васильев сыллаах Таатта уонна Алтын килэлээх бэтэрээннэр таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Ариан Васильев уонна Владимир Степанов. Күөх муннуктан. Аркадий Никифоров Иккиэн даҕаны араа-бараа хастаҕа уолаттар бэтэрээннэр аҕуон уонна аҕуон үс сыллаах. Владимир Степанов аҕуон үс сыллаах, Ариан Васильев аҕуон сыллаах. Төрүөх. Владимир Степановы көрөн кэбиһин күөх муннуктан тустар Хакай спортун маастара Хакай Республикатын 12 сыллаах 30, 25 сыллаах 105 киинтэн икки төгүллээх чемпиона Кубок 2 6, 2 сыллаах хаһаайына. Университет 37 Владимир Степанов кытта биир балл Роман Степанин, биэрдилэр. Николай Давыдов министрин призера, быйылгы Хаҥалас хапсаҕай чемпиона, Биир баалы ылан баран кэтэй. Көмүс призера, Тааттаҕа Геннадий Попов бирииһин чемпиона, Кэтэһэр. Владимир Степанов спорт маастара, республика кэтэҕэллээх чемпиона, Кубок кэтэҕэллээх хаһаайына күөх курдук. Владимир Степанов Хаха бриллиантовай циркатын каната кодеһа. Эйлеканан биир Владимир Степанов саха циркаҕа циркатыгар үлэлиир. Оттон Ариан Васильев бэйэтин кэмигэр Таатта улууһугар начальник кылаас тапталлаах учуутал этэ. Первый кылаас оҕолоро учууталларын батыһа кус оҕотун курдук батыһа сылдьаллар этэ. Онтон учууталлаан баран билигин Ариан Васильев индивидуальный предприниматель. Ариан Васильев өр сылларга учууталлаабыт. Ахсаан түөтүккүгэ күөх муннук Гитлер үһэбин онтон билигин бэйэтэ Бу көбүөр Аккитор судьуйата Василий Филипповы көрөн кэбиһин. Хонтаар күрдьэйиттэн бэйэтэ төрүттэ. бэйэтигэр үлэлиир Чурапчы предприниматель кылаасына физкультурнай учууталлаха институту бүтэрбитэ. Билигин Банньыт. Урал гвардия байыаһа. Василий Филиппов Россия геройа Ира ол тухары Билим бириэмэбит бүтэн эрэр. Хаан уруута. Мүнүүтэн аара хаалла. Аатырбыт танкист Россия геройа Бириэмэттэн Владимир Степанов туһатыгар үлэлиир. Василий Филиппов аттыгар Ариан Васильев ыксаата, ыксаан эрэр. Хайаан да тугар оҥоруон наада. Владимир Степанов барытын көрө сылдьар. Тугун оҥотторбот. Бириэмэ бүттэ. Инньэ гынан Владимир Степанов кыайыыны ситистэ. Кыайыыны ситиһэн дьэ Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар өссө биир очукуону аҕалла. 5-2-гэ. Степанов уонна Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар Бэйэҥ туругунан аҕалла. Эппэй аахтан ахсаан 5-2-гэ Үөһээ Бүлүү туһатыгар. Үөһээ Бүлүү хапсаҕай уйата диэн мээнэҕэ эппэттэр. Аттаах уоллаах саамай аттаах уоллаах элбэх хапсаҕайдыктаах Үөһээ Бүлүү буолар. Дьарыга Кыһыл муннуктан Николай Иванов Таатта биир саамай тумус туттар уолаллара Телевизионнай куоластааһын түмүгэр Саха Республикатын 19 сыллаах спортсмена Николай Иванов. Сыыспат буоллаххытыттан 2019 сыллаах бастыҥ хапсаҕайдьытын аатын ылбыта Николай Иванов элбэх турнирдар кыайыылаахтара. Ок, атахтаан турар дьэ Охторон Николай Иванов хамаандатыгар үһүс очкону аҕалла. Үһүс очкону аҕалан ахсааны кылгатан аҕыс ыйааһын кэнниттэн биэс үскэ үөһэ Бүлүү инникиһэрин. Аҥырыллаллары аҕыс кинилэр ветераннарын. Ахсааммыт 5 үскэ буолла. Үөһэ Бүлүү син биир баһылык көһөрү сылдьар. Үөһэ Бүлүү. Дьара күөх муннуктан Федор Данилов Үөһэ Бүлүү таҕыста. Кыһыл муннуктан Михаил Дедюкин. Михаил Дедюкин оттон улахан Хаһал муннуктан Аркадий Никифорович чемпиона Анатолий Манчаары оонньууларын Манчаары оонньууларыгар иккис миэстэни ылан турардаах. Икки буолла. Хонтаан Уус Алдан көрсүһүүлэригэр Манчаары призера буолар. Оттон элбэх күрэхтэһиилэргэ миэстэлэһэр, өрүү миэстэлэһэр. Дьааҥы улууһуттан төрүттээх Хонтаар оҕо спортивнай оскуолатыгар үөрэммитин аатта. 105 сылга Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин 70 киилэҕэ сүүрбэ түөрт уолтан чемпиона Давид Чириков кыһалманнык. Утарсааччыта Сергей Петров Ус Алдан улууһа ахсаан 2-2-гэ. Санатан этэбин, аҕам киилэлээх бэтэрээннэр Киһи бэтэрээн диэбэт, эдэр уолаттар курдук көрүҥнээхтэр. Уонна Владимир Андросов бириистэрин ветераннарга абсолютнай чемпиона Михаил Дедюкин уонна 11 сыллаахха Индия судаарыстыбаҕа ыытыллыбыт Михаил Дедюкин 11 сыллаах төрүөх спорт маастара Данил Федоров Данил Федор Данилов Федор Данилов Агонис. сыллаах күрэх. Петр Ильич Алексеев илиигэр 12, 15 сыллардаах икки төгүллээх боруонса призера, 11 сыллаах, 18 сыллаах үрүҥ көмүс призера Федор Данилов. Федор Данилов биир ахсаанынан баһайа тутан иһэр. Апсай Федерациятын Кубогын 5 төгүл сылдьыбыт Азия континенын чемпиона, Чурапчытааҕы Манчаары призера, республика төрт төгүллээх призера Федор Данилов күөх муннук үөһэ Мүнүүтэ хаалла. Эрэ Михаил Дедюгин кииттэлиир. Тугара токкуйдуу сатыыр. Так, свисток. А көмөргө Хонтаар Уус Алдан Көтөмбө сөкүндэ. Ахсаан 2-2-гэ. Бу көбүөргэ Таатта Үөһээ Бүлүү көссүүлэригэр ахсаан 5-үскэ күөх муннук Үөһээ Бүлүү хамаандатын туһатыгар. Ок. Атахха табан көрөр. Тохтоһуох табыллыбата. Күлбэччэ күндэ хаалла. Ок, эмиэ атахха табан көрөр. Уонча күндэ Бириэмэ бүттэ. Инньэ гынан Федор Данилов өссө биир очукуону үөһээ Бүлүүгэ туруорда. Инньэ гынан 6-3-кэ икки төгүл баһайа тутан иһэллэр. Үөһээ Бүлүүлэр. Мунтаар хамаандатыгар Давид Чириков быйылгы Эрчимэн Бэргэн Эттон кэнэҕэ сүүрбэтүө туолтан чемпиона Ол кэмҥэ А көбүөргэ икки ахсаанынан Хонтаар хамаандатын чорботто. Сунтаар хамаандата Уус Алданы биир бааланан, биир очукуонан кыайан иһэр. Сунтаар Диэн эттилэр. Гарик Кондаков Уус Алдан. Биһи бу көбүөрү көтөрүн хаҕалаатыбыт даҕаны бу көбүөрү көрдөрөбүт. Алмаастаах Нинай бастакы маастара Аркадий Дьэрэ Никифоров бирииһин бэтэрээннэргэ өссө биир сыты киирсии буолуоҕа билигин Алихан Махмудович Жирков ол курдук Былатын Хаабынап Таххан киирэр турар турукка киирэ сылдьар муннугар Увар Тимофеев олорор күүстээх тандем диэххэ. Ол гынан баран көбүөргэ хамаандаттан биир эрэ киһи хапсыһар. Христофор Христофоров Таатта Былатын Саамынап Яһабылы. Былатын Саамынап уонна Христофор Христофоров Таатта бөҕөһө таҕыста. Христофор иккис буолла. Онтон абсолютнай чемпионакка убаһабыт дьаһыытыгар Христофор Христофоров убаһа хаһаайына буолбута. Христофор Христофоровыттан Былатын Саамынап тугана быдан улахан утарсааччытыттан Антон Былатын Хаабынап Былатын Хаабынап охторор диэн оттон устук хадаачы буолааччы хайа баар бөҕөскө Тоҥочох курдук тугунан кэбиһэр тугу да оҥотторооччу да суох. Намыһах буолан киниэхэ атахха киирэр олох уустук. Хаҥалас хапсаҕай чемпиона призера. Дьара Былатын Хаабынапка. Номнуо биир баалы буруйдулар. Ыйааһыныгар төрт төгүллээх чемпиона, биэс төгүллээх үрүҥ көмүс, үс төгүллээх боруонса призера. Аха иһирин медалларын Үһэ бүлүүлэриттэн биир саамай күүстээх стабильно киирсэр бөҕөстөрө буолар. Былатын Хаабынап. Улахан күрэхтэһиилэргэ өрүү миэстэлэһэр. Дьэ бу кэнниттэн эдэр дьон тахсыахтара. Уолаттар алты аһылларын кэнниттэн ахсан үс үскэ Алта эдэр дьон тахсан сытыы киисилэр буолуохтара диэн эрэнэбит. Уонна Саха Республикатын спортун маастара, көҥүл тустууга аан дойду ветеран маастардарын үрүҥ көмүс призера Уйбаан Барашков. Ытыктабыллаах ветераннар үс үскэ. Ол курдук санатан этэбин, Христофор Потапов, Тата бөҕөстөрүн ааттатыныбын Христофор Потапов, Федор Постников, Егор Захаров, Ньургун Малышев, Александр Халыев уонна Леонид Попов бааллар. Дьоҥҥо Онтон Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар Олимпий Васильев, Ньургун Терентьев, Иван Сергеев, Якутский Чамизов, Тимур Николаев, Станислав Степанов уонна Харысхал Баппаҕай бааллар. Оо, ити курдук Былатан Хаабанов Көнө этистэ. Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар өссө биир очукуону аҕалла. Инньэ гынан сэттэ үс ахсааны. Ахсааммыт сэттэ үскэ буолла. Уон ыйааһын кэнниттэн ахсаан сэттискэ үөһэ Бүлүү Ыарахан киисинэ кэллэ. Уотан хаалла. Бэйэтин арбытан улахан киһини. Бу хатылааны көрөн. Дьара Любомир Николаев күөх муннуктан үөһэ бүлүүттэн киирэн киирсэ сылдьар. Кинини утары Александр Устинов Таатта. Уонна түөтүскэ ахсаанынан Һунтаар хамаандатын инники таһаарда Альберт Тоҕон Ушатов. килэни килэттэн үөһээни үктүүр уолаттар. Ветераннар. Россия хаканын маастара. Һунтаар улууһун дьаһалтатын Ветераннар түмүктүүр киисилэрэ буолар. Буола турар. Павлов Хеттоник кыһыллаахтары уонна Саха Республикатын спордун маастара Василий Оконешников эмиэ Хеттоник кыһыллаахтары Роман Дмитриев Мюнхен Олимпиадатыгар чемпионнаабыт үөрүүлээх-көтүүлээх Хеттоник кыһыллаахха төрөөбүт уолаттары Дьоокэмҥэ доҕоттоор Александр Устинов, 79 сыллаах төрүөх, Любомир Николаев, 83 сыллаах төрүөх Любомир буолар. Николаев 11 сылга Саха Республикатын мас тардыһыытыгар абсолюта чемпиона. Дыгын оонньууларын 13 сыллаах хаһаайына, 11 сыллаахха мас тардыһыытын 12 сыллаах боруонса, 14 сыллаах мас тардыһыытыгар кыайыылааҕа буолар. Чурапчы аатырбыт Любомир тоҕус Николаев томтор күрэхтэһиилэрин 14, 19 уонна Дыгын оонньууларыгар көтөҕүллээх хаһаайына. Хоро уола диэн элбэх төгүллээх кыттыылааҕа призера буола сылдьыбыта. Дархана Ньурбачааҥҥа Владимир Онно тоҕус томтор оонньууларыгар эмиэ абсолютнай чемпиона республика хапсаҕайга быйылгы үүттэ киһиттэн Александр Угин кэнниттэн тоҕус томтор оонньууларыгар эмиэ кыайыылаах Любомир Николаев кыайыыны истэ акаатык хапсаҕайдыта көҥүл тустууга Онон дэгиттэр спортсмен чемпиона Сэмэн Павлов уонна Һунтаар хамаандатыгар бэһис очкону аҕалла. Аграллар Артем Хапсаҕайга даҕаны куһаҕана суох киирсэр. Сиэттэрдэритте Һунтаар улууһун дьаһалтатын ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэтин халайар Артем Яковлев кыһалланнылар. Ол тухары Александр Устинов Таатта бөҕөһө бэтэрээнэ дьэ биир баал турунан бара сылдьар. Александр Устинов Владимир Андосов Биримэ кини туһатыгар үлэлиир. Мүнүүтэ аҥаара хаалла. Сүнньүттэн тутан бара сылдьар. Любомир Николаев Любомир Николаев тугу оҥорор эбитий манна? Бас таттыһыытыгар Ахамын оҕуоруйатыгар Сахайрын спортун маастара. Ахайрыны уон биир сыллаах абсолютнай чемпиона. Атаҕыттан харбаан көрдө туохта суох. Оо, көмүлтэн таһаарда. Дьара Любомир Николаев бу балаһыанньаҕа кини бириэмэни бэйэтин диэки эргиттэ. Ол аата кини баһыйа тутан иһэр. Да, бириэмэ бүтэн. Дьэ, хуу диэтэ буоллаах. Любомир Николаев Кыайан этистэ. Уолаттар уонна ветераннар 11 ыйааһыннарын кэнниттэн ахсаан 8 үскэ күөх 8 үскэ буолла. Эр дьон эр дьон киирэллэрин Россия Үһэ очкону эптэ. Дьара билигин Олимпий Васильев Бүөн сэттэ киилэлээх эр дьон таҕыстылар. Ол курдук Христофор Потапов Таатта уонна Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү. Каһааманныктары Россия спордун маастара уолаттарга, эдэрдэргэ улахан дьоҥҥо Москва куорат алта төгүллээх чемпиона Христофор Потапов киирдэ. Кыайыылаһыристэ Хонтаан ыксаллаах быһыыга-майгыга комитетыгар салайааччы Артем Яковлев уонна Хунтаар хамаандатыгар алтыс очукуон аҕалан тоҕус ыйааһын кэнниттэн ахсаан 6-3-кэ Хунтаар туһатыгар Аграннар Саха Ол кэмҥэ А көбүөргэ Сунтаар хамаандата үс төгүллээх призера Алексей Михайлов Сунтаар Уус Алдан хамаандатын баһыйа тутан иһэр. Алексей Михайлов Каһыллык Саха Республикатын спордун маастара Алексей Михайлов Уус Алдаҥҥа Туох да диэбит иһин тохомойуох иһин биһиги биир эрэ көбүөрү иккиттэн биир көбүөрүн көрдөрөр кыахтаахпыт. Икки көбүөрүнэн эргийэ сырыттахпытына киһи буккуллан да хаалар курдук. Онон күндү көрөөччүлэр баалаабаттар көрдөһөбүт. Үөһээ Бүлүү 8 үскэ Таатта хамаандатын баайа тутан иһэр. Олимпий Васильев хапсыһыны баһыйа тута сылдьар. Каһыл муннуктан Валерий Тихонов аҕалаллаахтары Онтанка Василий Федотов республикатааҕы Олимпий Васильев 2004 сыллаах төрүөх Христофор Потапов 96 сыллаах төрүөх. Утарсааччыта Хеттуоликкаллаах төрүөх Захар Орелянцев Уэһэтталка Аммаҕа Николай Давыдов бирииһин боруонса призера дойдутугар Иннокентий Халдеев бирииһин 19 Оо, атахха тэбэн баран дьэ сулбу тардан, умса тардан Олимпий Васильев Өссө биир очукуону бэйэтин туһатыгар Үөһээ Бүлүүгэ аҕалла. Инньэ гынан эрэллээхтик ыттан кыайан иһэллэр Үөһээ Бүлүүлэр. Олимпий Васильев уонна ханнык барар балаһыанньаҕа Үөһээ Бүлүүнү кыайыыга тиэрдэр тохсус очукуону Таатта улууһуттан тоҕус үскэ Үөһээ Бүлүү туһатыгар Аҥырыллаллар Россия Үстаахтык киисааччылар Федор Постников Дьара кыһын булуттан Тааттаттан Федор Постников таҕыста уонна кинини утары Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү. Кубок күүпэ биир сыллаах өрөҥкө беспредела. Уоһэтталга Григорий Попов билиһин 36 кейде чемпиона. Федор Постников даҕаны бу Ньургун Терентьев даҕаны көҥүл тустууга исэр уолаттар Быйыл 30 киһиттэн өрүн көмүс призер. Россия сүүмэрдэтэ хамаандатыттан Европа уолаттарын түһүлгэтин кыттыылааҕа. Хапсаҕайга бу уолаттарыттан стилаахтык киирсээччилэр 16 аллаах боруонса призера Россия кубогын хаһаайына Петр Юмшанов бирииһигэр бүтүн Россиятааҕы турниры үс төгүллээх призера Федор Постников каһылманнык. Уонна Дьара Ньургун Терентьев атахха киирэр. Петр Постников көмүскэнэр дьара тох буолар. Аҥаар атаҕар дьэ тирэн аһыдьан ыстыгыл ыһыдьар Петр Постников ыксалаах балаһынньа буолла. Дьара Оксе. Тирэхтээх уол. Оо, атахтан дьэ. Күн кэтэһэн манан атахта охторон дьэ Терентьев, Ньургун Терентьев өссө биир ахсааны үөһэ бүлүүгэ. Курунна. Күөх муннуктаны Валерий Кыһыл муннуктаны Валерий Тихонов Василий Федоров Аны атахха туран дьэ. Туран туран баран дьэ. Иккис атаҕыттан тэбэн. Ол дьэ өссө биир интэриэһинэй киирси буолла. Буолар буолла. Ол курдук Иван Семенов, Иван Сергеев, Иван Сергеев Үөһээ Бүлүү уонна Таатта биир бастыҥ бөҕөһө Егор Захаров. Эр дьоннор киирэллэрэ. Данил Авакумов Сунтаар, Данил Мохначевскай Уус Алдан Дьэ икки Данил көрсөллөр. Данил Егор Захаров Ньурбаҕа буолбут Петр Алексеев турнирын Архана Уолаттарга Петр Юмшанов Дальнего Востоктааҕы турниры призера Данил Абухумов Иван Сергеев унаҕас сааһыгар Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана буолбута. Сахалар Саха чамизата диэн норуокка таптаан ааттыыллар. Буолу сүрдээх Егор Захаров сымсатык хамсанарын чемпиона 19 сылга Аммаҕа республика норуотун сэттис спортивнай оонньууларын үҥкүүлүүрүн иһин Егор Захаров быйылгы Дьокуускай куорат чемпиона Дьокуускай ыһыаҕын кыайыылааҕа уонна Уйбаан Сергеев Үөһэ Бүлүү. Иккиэн Егор Захаровтан биир баал биир баалынан баһыйа тутан иһэр. Быйыл 65 киилэҕэ Саха Республикатын улахан дьонун 93 киһиттэн чемпиона. Үүттэн кылга Олоҥхо Республикатааҕы уопсайа сыһыаҕаны үүттэн киһиттэн Онон санатан этэр буоллахха, Саха Арена тохсус төгүлүн ыытыллыбыт турнирыгар быйыл бу Егор Захаров бэйэтин хамаандатын Таатта аатыттан кисэллэр иккис миэстэни ылан тураллар. Дьиктитэ диэн дьэ үс Уолаттар, Таатта уолаттара Егор Захаров, Игнатий Андросов уонна Леонид Попов буоланнар биир Дьохсоҕон нэһилиэгиттэн төрүттээхтэр. Таатта Дьохсоҕон оҕустар. Төрдүс очукуону аҕалла. Ахсаан аҕыс сиэккэ хунтаатуһатыгар. Иван Сергеев оттон Дьокуускайтан билэһиппиэтинэн Үөһээ Бүлүүгэ дылы тиийбиттээх бэйэтигэр туох быраҕан бэйэтин тургутан көрөөрү уонна ону тэҥэ кини үтүө дьыаланы оҥорор үгэстээх бу турнирдарга кыайбыт күрэхтэһиилэргэ кыайбыт гонорарынан кини дьоҥҥо кыаммат дьоҥҥо көмөлөһөрүнэн холобур буолар. Кини ол курдук амарах сүрэхтээх Егор Захаров атахтаата. Атахта ылла дьэ. Тугун ара эбитэй дьэ. Бириэмэ бүттэ. 5 сөкүндэ. Ок. Ок. Баһан таһараата, көтөҕөн таһараата. Егор Захаров. Бааланан баһайа тутта Егор Захаров. Уонна хамаандатыгар төрдүс очкону аҕалла. 17 ыйааһын кэнниттэн Таатта командата командата төрт очколанна. Үс ыйааһын хаалла. Аҥарыллаллан Ньургун Үөһэ Бүлүү Таатта. 10 Уонна Россияҕа спортун маастара очкола. Күн Николаев Үөһэ Бүлүү. Ньургун Малышев Ал көбүөргэ икки тыһыынча 8-5 ахсаанынан Сунтаар командата баһайан иһэр. Тимур Николаев 96 сыллаах Дьэрэ Тассаачыттан бу көбүөргэ аҕа Ньургун Малышев Таатта уонна Тимур Николаев. Да, биир ааттаах уоллаах Ньургун Малышев таҕыста. Паара бит ахсынньы сүүрбэ күнүгэр 75 сааһын туолуохтаах этэ сахаатыппыт бөҕөһө Николай Семенов Тимур Николаев улахан элбэх күрэхтэһиилэргэ күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара буолар. Бу соторутааҕыта бырааттыы наҕабыһыннар турнирдарыгар Ардыр ханаатын ылбыта. Быйыл Чебоксарыга тыллыбыт аан дойду 75 килэҕэ дылы. Бастакы оонньууларын 75 килэҕэ 18 кииттэн чемпиона. Оннотто көҥүл тустууга элбэх ситиилэрдээх. Чемпиона, 25 сыллаах 43 кииттэн өрүү призера. Көҥүл тустууттан аттан тохтоон баран бу хапсаҕайга ылсан күүстээхтик, дьаныардаахтык киирсэ сылдьар. Ханнык баар күрэхтэһиилэргэ күүстээх утарсыыны оҥорор бөҕөс буолар. Дьэ биир нуул ахсаанынан ити курдук Тимур Николаев баһыйан иһэр. Андрей Румянцев Уус Алдан. Ок, атахха да бэнде. Хахалы. Инне хахалы. Хамсанан дьэ Тимур Николаев хамаандатыгар өссө биир очкону аҕалла. 11 түөрт ахсаанынан дьэ. Үөһэ Бүлүүлэр олох. Уонна Үөһэ Бүлүү хамаандатыгар 11 очкону Кыайа хото сылдьаллар. Аҥараллаллар Ивар Тимофеев секунданынан олорор. Анал байыаннай операция Дьэ, күөх муннуктан Станислав Степанов тахсан эрэр. Уонна дьэ кинини утары Таатта Талы Таатта талахтыктаах уола Халыев Александр Халыев Александр Халыев Манчаары сүүрбэ патриотын боруонса призера, республика 21 сыллаах 19 быйылгы 33 киинтэн көтөҕүллээх боруонса призера, республика кэрдэрин чемпиона, Үүппэк кыһылга Өлүөхүмэҕэ ыытыллыбыт Олоҥхо республикатааҕы 14 ыһыаҕын Бу Степановтар Александр биир Халыев үстээх уоллара сылдьар бу кисе сылдьар Степановтар это бырааттыы хас да бырааттыы уолаттар бааллар. Халдея приһини Баҕар барыттан хапсаҕайы баҕалаан баҕалыы сылдьар уолаттар. Икки төгүллээх өрүү көмүс Ол кэмҥэ дьэ Александр Халыевка биир баал Владимир Андросов биэрдилэр. Абсолютно чемпиона Александр Халыев кыһылманнык. Александр Халыев Ааспыт нэдиэлэҕэ Владимир Андросов турнирын кыайыылааҕа буолар Александр Халыев. Станислав Степанов Өр Ахиригер 10, 15 өр тохтобул кэнниттэн өрүн көмүс кини 16 Саха аренаҕа эмиэ кыайа сылдьыбыта, кыайа хото сылдьыбыта. Барыта республикация тетөгүллээх призер. Арый да өр тохтоон баран да истэ сылдьар эмиэ. Призера Онно кэлэн икки төгүллээх чемпиона, Бучурдаах бириһин икки төгүллээх чемпиона. Ол кэмҥэ Дьулусхан Тоотоолоп Россия спордун маастара 98 сыллаах төрүөх быйылгы бырааттыы маҕаһыыннар бириистэрин 75 киилэни 75 киилэҕэ 70 киһиттэн өрүн Александр көмүс Халыев призера Тимур икки Николаев сылдьар. бастаабыта, Уйбаа Хевелев үһүс буолбута, Дьулусхан Тоотоолоп иккистээбитэ. Көҕүл тустууга Ирбэт Көһүлгэ республика норуотун ахсыс спортивнай оонньууларын боруонса призера быйылгы. Сүүрбэ үс сыллааҕы таарыска бирииһин сүүрбэ киһиттэн боруонса призера Дьулусхан Тоотоонов кыһалланнык. Утарсааччыта Андрей Румянцев. Александр Халуеваттан бастакы нүөмэринэн үлэлиир. Оттон анньан төбөттөн таһаарынар дьара таһарда. Дьара икки нул ахсаанан баайа тута сылдьар. Ок, Станислав Степанов эмискэччи кииттэлээн ылар. Киисибит дьа сытырхайан арар. Вера, бириэмэ. Александр Халыев туһугар үлэлиир. Үөһээ Бүлүү оҕо спортивнай оскуолатын завуһа Айаал Николаев. Бу кэмигэр открытый судьуйата Комод тустуга бүтүн Россиятааҕы судьуйа Төһө даҕаны бу Таатта хамаандатыттан кыайтаран иһэр да буоллар бөҕөстөр ханааларын түһэрэ суохтаахтар бэйэлэрин тустарыгар саатар кыайан хотон ааттарын ааттатыахтарын наада. Дара сүүрбэччэ күндэ хаалла. Хапсыыны кыайда уонна Һунтаар хамаандатыгар онус очкону аҕалла. Станислав Степанов ситим-хатан эрэр. Киһилии хатыыр Александр Халыев оҥотторбот. Бириэмэ бүттэ. Александр Халыев бэһис очукуон аҕалла. Каһыл муннуктан Александр Халыев Олоҥхо өрөспүүбүлүкэтээҕи абсолютнай чемпиона, быйылгы Владимир Антонов бирииһин абсолютнай чемпиона. Ол кэмҥэ А көбүөргэ Револий Самсонов 11 биэскэ Тахсан киирсэ сылдьар. Биир ыйааһын хаалла. Охтууса тардан дьэ. Киитин. Кыайда. Паппаҕай үөһэ Инньэ гынан өссө биир очкону Сунтаар туһатыгар аҕалла. Сунтаардар быйыл оттон күүстээхтик оҥостон кэлбиттэр быһыылаах ол курдук баһылыктара кытары кэлбит. Оо, дьэ манна бу көбүөргэ Харысхал Баппаҕай Харысхал Баппаҕай тахсан турар. Леонид Попов Леонид Попов Таатта бырааһынан уһуллубутунан быйылгы өрөспүүбүлүкэ дэттэрини үттүстэригэр түһүлгэтин үрүҥ көмүс дьуона Харысхан Баппаҕайы Үөһээ Бүлүүгэ 12 сочкону аҕалла. Леонид Попов тахсыбата инньэ гынан Харысхал Баппаҕайга кыайыны биэрдилэр. Эҕэрдэлэһии Һунтаар Инньэ гынан Үөһээ Бүлүү Таатта улууһун кыайда. Хатылаһаннары көрөбүт. Таатта уонна Үөһээ Бүлүү хайдах киирсибиттэрин. Денис Максимов 99 сыллаах төрүөх Манчаары Баһылайын юбилейдаах сүүрбэһис патриархын аҕыһын киинэҕэ Быйылгы Саха Республикатын хапсаҕайга чемпионатыгар алта сэттэ киһиттэн чөмпүйүөнэ быйыл Чебоксарыга аан дойду спорт национальнай көрүҥнэригэр бастакы Государственный комитет быйылгы Антон Москвитин үрүҥ көмүс призера Николай Танскай бирииһигэр республика быйылгы чемпионатыгар 86 киилэҕэ боруонса призера Денис Максимов. 15 сыллаах төрүөх. Айсен Капырин биирдэн Михаил Бириһин 16 уһэтталлардаах икки төгүллээх боруонса призера, Хантыйын Бириһин 19 сыллаах 25 киилээх боруонса призера, Үөһээ Бүлүүгэ сүүрбэт кыһылга Уус-уран киһи чөмпүйүөнэ, быйыл Эҥсиэли хапсаҕайыгар 11 киһиттэн иккис миэстэлээх алмаастаах кииннэргэ Аркадий Никифоров иһин боруонса призера Айсен Копырин. Айсен Копырин Николай Танскай бирииһигэр Саха Республикатын 18 сыллаах 28 киһиттэн боруонса призера, республика норуоттарын 19 сыллаах сэттис спортивнай оонньууларын боруонса Үрдүк кыһыллаах ахсыс спортивнай оонньууларын үрүҥ көмүс призера, Дьокуускай куорат 18 сүүрбэ кыһыллардаах чемпиона Айсен Копыринны күөх муннук. Уонна хамаандатыгар 12 очкону аҕалла. Саха Республикатын быйылгы хапсаҕайга чемпионатын алта чемпиона Аан дойду успуорт национальнай көрүҥнэригэр Чебоксарга тыллыбыт түһүлгэтин чемпиона Денис Максимов. Ахсаан 12 түөккэ, онтаа туһатыгар бир Ара 12 түөккэ Сунтаар командата кыайан иһэр. Гаврил Михайлов Сунтаар, Эрчимэн Максимов Уус Алдан улууһун хамаандатын хапытаана Уус Алданы Олимпийскай солбуга бэлэмниир республика таһымнаах оҕо спортивнай оскуолатын тренерэ Эрчим Максимов. Гаврил Михайлов аҕыон сеттаһыллаах төрүөх успуорт маастара Кыамынуттан Гаврил Михайлов уонна Уус Алдантан Эрчимэн Максимов киирсэ сылдьалларын көрөбүт. Уус Сунтаар уонна Уус Алдан хамаандатын бүтэһик киирсиилэрэ. Гаврил Михайлов Сунтаар хамаандата өссө биир очкону киллэрэн аҕалан Сунтаар хамаандата кыайыыны орунна. Үөһээ Бүлүү хамаандалара эҕэрдэлэһэн бараатта. Таатта Үөһээ Бүлүү хамаандалара бу көбүөргэ эҕэрдэлэһэн бараатта көрүллэҕин. Санатан этэбин, хас биирдии хамаандаҕа манна 10 хамаандаттан ОСЭ, 10 улуустан киирсэ сылдьаллар. Ол иһигэртэн 17-лии уопсайа бөҕөстөр киирсэллэр. Икки бөлөххө арахсаннар. Ол курдук алта уолаттар, эдэр оҕолор, алта эр дьон уонна биэс бэтэрээн хас биирдии хамаандаттан тахсан киирсэллэр. Үөһэ Бүлүү сүүмэрдэмэ хамаандата Онута бэйэлэрин бөлөхтөрүгэр бастаабыт хамаанда бастыыр иһин тахсан А уонна Б бөлөхтөн икки хамаанда тахсан бастыыр иһин кубок иһин кубок ылар иһин киирсиэхтэрэ. Ол гынан баран хассын хассын биирдэ буолуоҕа. Таатта хамаандата Үөһээ Үөһээ Бүлүүнү эҕэрдэлиир. Үөһээ Бүлүү уонна Таатта хамаандалара тахсан эҕэрдэлэстилэр. Сунтаар уонна Уус Алдан хамаандалар эмиэ Онтон Уус Алдан хамаандалара эҕэрдэлэһэн, илии тутуһан 13 тарҕаһыахтара. итэҕэтиилээх кыайыыны тистэ Онтаар улууһун сүүмэрдэммит хамаандата. Онтаар хамаандата Арассыыйа спордун маастара Владимир Данилов хамаандатынан Уус Алдаҥҥа барҕа махталын биллэрэр. Уус Алдан хамаандата Эрчиман Максимов хамаандатынан Онтаартаны эҕэрдэлиир. Дьэ ити курдук бастакы көбүөрдэри бастакы эргиирдэриттэн санатан ааһабын. Ол курдук Хаҥалас Кэбээйи улууһун кыайда, Нам Бүлүү улууһун кыайда, Үөһээ Бүлүү Тааттаны кыайда уонна Сунтаар Уус Алданы хамаандатын кыайда. Бастакы эргиирбит ити курдук Билигин иккис эргиир сотору кэминэн саҕаланыаҕа. Хынньаммыта. Кинини утары киирэн иһэр Кэбээйи лоһуну сүүмэрдэммит хамаандата Кутан холбонтарга үтүө күнүнэн буоллун. Өссө төгүл Нам сэлиэнньэтигэр, Нам сиригэр-уотугар, Эҥсиэли хочотугар да Кубок Федерации хапсаҕай хапсаҕайга Кубок Федерация буола турар турнира. Комментаторга Иван Иванов баарбын. Икки күн буолуоҕа турнирбыт. Бүгүн барылааһын киисиилэр буола тураллар. Хассын финаллар уонна финаллар буолуохтара. Хакын спортун маастара Михаил Иванов салтатынан Чурапчыга итиистик эҕэрдэтин тиэрдэр. Дьара эһигинигитигэр Кэбээйи хамаандата тахсан турар уонна Чурапчы кини утары Чурапчы хамаандата эҕэрдэлэстилэр уонна илии тутуһан бараннар дьэ киисилэрин саҕалаттара. Аал кэбиэккэ кырыллаллары Мэҥэ Хаҥалас Бүлүү хамаандалара биэһэн күнүлээхтэрин Алексей Корякин Кэбээйи оттон аттаах уоллаах хапсаҕайдьыттарын тренердара Михаил Васильевич Иванов аҕалтаабыт, сүүмэрдээн аҕалтаабыт Ахсаан Нолловка Егор Друзьянов от Друзья Григорий Захаров түһүлгэн халайыныытар Кэбээйи диэн олох былыргылыы хахалыы Бу кэбиэри туруктаахтар кэннигэр спорт маастара Вячеслав Данилов Арбитры Георгий Прокопьев Эр санаа уончан кавалера, хорсунун иһин бэлээн кавалера. Бииртэн Аҥырынналлары бу көбүөрү Уйусхан Халкаев көрдөрүөхпүт. Чурапчы Ол курдук Айаан Кэбээйи уонна Сергеев Чурапчы Кэбээйи киисилэрин хамаандаларын. Ол курдук оҕолорго биэн киилэлээхтэргэ таҕыстылар Уйусхан Халгаев, Халгаев уонна Кэбээйи бөҕөһө Айаан Спиридонов. Биэн киилэлээх оҕолор. Бу түһүлгэҕэ Онтон биирдэстэрэ Алексей Корякин дьонтон 5 киилэҕэ чемпионнаабыт Мэҥэ Хаҥалас уола Хаһан киирсэр утарсааччыта Михаил Сергеев Бүлүү. Түргэн кыайыны этистэ. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Чурапчы Кэбээйи көстүүлэрэ хапсыыны кыайда. Уйусхан. Кыһыл муннуктан Чурапчы чулуута Ойусхан Уйусхан Халгаев Чурапчы уола бастакы кыайыны бурунна. Уонна 1-0 ахсаанынан Чурапчы хаҕалаата. Афанасий Поликалов Михайлос, Антон Прокопьев Бүлүү таҕыстылар. Бу кэми Али Семенов ыҥырыллаллар. Кыһыл муннуктан Манна хойутаан баран Челлеш быраҕаһа атылар. Бэттиргэн кэйритиштэ күүтпэт кыһыллаах кубок хаһайына Афанасий Брызгалов Хаҥалас уонна хамаандатыгар иккис очкону аҕалла. Дара салгыы 55 киилэлээх уолаттар эдэр уолаттар таҕыстылар. Ол курдук Чурапчыттан Виталий Мордовской уонна Виталий Семенов Семенов Кэбээйи Виталий Семенов Иван Уйбан Семенов быраата буолар. Ол кэмҥэ Виталий Мордовской икки тыһыынча таһымнаах төрүөх, уонна Виталий Семенов икки тыһыынчаҕа Дьэ бу сыллаах Кэбээйи эһи көрөргүтүгэр Кучута хапсыаллар. Бу А көбүөрү кыра экраҥҥа көрдөрөбүт. Виталий Мордовской Чурапчы оҕус оскуолатыгар Үөһээ Бүлүүттэн кэлэн үөрэнэ Акаатыкпа хапсаҕайдьыта Манчаары чемпиона, республика чемпиона Илья Мордовской уола. Виталий Семенов. Күүстээх алтын бирииһини Бихан кинэҕэ чөмпүйэнэ. Виталий Мордовской 2 7 сыллаах төрүөх. Виталий Семенов 2 8 сыллаах төрүөх буолар. Дьара икки Виталийдар хайалара хайа Виталий ордук эбитий диэн. Онньон эттэххэ аат былдьаһыыта буола турар. Ура. Виталий Мордовской биир баалы сурунна көбүөр таһыгар таһааран утарсааччытын Маннык күрэхтэһиилэргэ кыра ыйааһыннаах уолаттар, кытыгырас уолаттар дьэ хамсанан, имсэнэн дьэ күүстээхтик сытыы киисилэрэ көрдөрөөччүлэр. Оп! Тохта. Кыһылга. Эмиэ көбөртөн таһаарда дедер. Хапсыыны кайда Виталий Мордовской. Виталий Мордовской уонна хамаандатыгар иккис очукотун аҕалла. Агырыллаллар Анатолий Иванов Чурапчы уонна Азия Эдвис Патрони чемпиона Вячеслав Наговицын. Дара Чурапчылар туһаларыгар иккин улахсаанынан буолла. Кэбээйилэр даҕаны баалларын биллэриэхтэрэ диэн сэрэйэбин. Дьэ, ол курдук Чурапчыттан Анатолий Иванов таҕыста. Кинини утары Вячеслав Ноговицын. Кэбээйи. Бу 62 киилэлээх эдэр уолаттар. Хапсыгы кайда күөх муннуктаны Михаил Семенов Республика сайыҥҥы спартакиадатын көҥүл тустууга чемпиона Дмитрий Данилов быйылгы түһүлгэтин көҥүл тустууга сирбит куорда чемпиона. Уонна хамаандатыгар бастакы очкону аҕалан икки Мэҥэ Хаҥалас чорбойон иһэр. Көстүкүл Слепцов, Мэҥэ Хаҥалас уонна Азия оҕолоро Эрдис Патриони чемпиона Дмитрий Винокуров Бүлүү киирдилэр. Дмитрий Винокуров быйылгы Дара. Вячеслав Ноговицын биир баалы сурунан баран сылдьар. Ол да буоллар Анатолий Иванов кырыһыбай кылдар хамсаныылар оҥорон быраҕан түһэрэн өссө биир ахсааны 3-0 оҥордо. Чурапчылар олох бэккэ диэн бэлэмнэнэн кэлбиттэр быһылаах. Кэбээйи курдук күүстээх утарсааччыларын 3-0 ахсаанынан баһыйа тутан иһэллэр. Дьара Ариан Оконешников, Чурапчы уонна Никифор Ефимов. Киирсэ сылдьаллар. Сэттэ килэлээх эдэр уолаттар. Ариан Оконешниковка биир балл биэрдилэр дьэ. Быраҕыы буолла. Ити курдук Ариана Конечников киһитин прогибтаан түһэрэн. Түөрт нуул ахсаанынан Чурапчы чорбойдо. Чорбойо да баһайа тута сылдьар. Чурапчы кэбээни кыайан Аҥарыллаллар Дамир Попов, Бэгэхаҥалас, Бииктэ Чирков Бүлүү хамаанданы инники таһаарар туһугар аҕыһын кинилээтэн киирдилэр. Уонна Толой ханнык иитинин Чурапчы Николай Ильевин Кэбээйи тахаллара. Дара салгыы көрүхэйиҥ. Ахсаан иккиккигэ аат эмэргэ. Тулухан, Тулухай Никитин, Чурапчы уонна Николай Левин Окся. Хапсыыры кайда Буковерга Чурапчы Тулуйхан Тулуйхан Никитин Никитин уонна Ахсаан Түргэн кайын этистэ. Чурапчы туһатыгар. Аҥырыллалла Ньургун Новгородов Чурапчы Марк Куличкин Кэбээйи. Бэрт сэдэх ааттаах уол эбит Тулуйхан. Диэн сахалыы ааттаах. Дьара салгыы аҕуон килиэттэн үөһээ үптүүр уолаттар таҕыстылар. Ньургун Новгородов, Чурапчы, Марк Куличкин, Кэбээйи. Дьэ бу эдэр оҕолорго, уолаттарга бүтэһик киирсии. Ол кэнтэн дьэ бэтэрээннэр киириэхтэрэ. Санатан этэбин, кыһын муннуктан Ньургун Новгородов, Чурапчы уонна күөх муннуктан Марк Марк Куличкин Кэбээйи. Бүлүү, Чурапчы, Кэбээйи хамаандаларын көсүһүүлэрин кэнниттэн икки чааска диэри тохтобул биллэриллиэ. Ньургун Новгородов Чурапчы Марк Куличкин Кэбээйи хапсыһа дьаллар. Дара биир-биир. Буолла ахсааннара Чурапчы уопсай ахсаанынан 5-0-га баһыйа тута сылдьар. Дамир Попов Хаҥалас, Виктор Чирков Бүлүү хамаанданы инникитэ туһаан хапсыһаллар. Аал көбүөргэ Таатта уонна Хаҥалас бөҕөстөрө киирсэ сылдьаллар. Окся. Дьара манна кыһыл. Бөҕөһө кыайда. Уонна уолаттар алтыйаан кэннилэриттэн Ол курдук алтан уулга буолла Ньургун Новгородов. Кыайан этистэ. Эдэр оҕолорго чурапчылар бары кыайдылар. Инники таһаатта күөх мундуктан Бүлүү бөҕөһө Виктор Чирков ахсаан үс-иккигэ күөх мундук Бүлүү туһатыгар буолла. Аҥырылланнары ыарахан ыйааһыннаахтары Сахайаан Абараабап Мэҥэ Хаҥалас, Ылдьаа Эмиэнэп Бүлүү. Оттон бу көбүөргэ ытыктабыллаах ветераннарын Дьэ билигин күөх муннуктан Петр Соловьев Кэбээйи киирэн эрэр. Уонна кинини утары кыһыл муннуктан Иван Уйбан Друзьянов Чурапчы. Бэтэрээннэр бэтэрээннэр тахсан эрэллэр. Алтын киилэлээх Үс икки тыһыынча түөрт сыллардаах кубок хаһаайына, 15 сыллаах кубок үрүҥ көмүс призера. Өрөспүүбүлүкэ норуоттарын үһүс спортивнай оонньууларын боруонса призера. Саха Ириҥҥэ 13 сыллаах 32 киһиттэн чемпиона, 2 тыһыынча алталаах 49, үүппэт кыаллаах 21 киһиттэн икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера уонна икки төгүллээх боруонса призера. Манчаары 18 патриаратын боруонса призера, 25 патриатын үрүҥ көмүс призера Иван Друзьянов. Уонна Петр Соловьев быйылгы баһылык боруонса призера. Кыайыы этистэ уонна түөтүккэ ахсаанынан Бүлүү хамаандатын инники таһаарда быйылгы Эрчимэн Дьэ, А көбүөргэ Бүлүү хамаандата инники таҕыста. Ылдьаа Эмиэнэ Бүлүү улууһун Хампа орто оскуолата. Саал уолаттар алтыйааннара кэнниттэн түөтүккүгэ Бүлүү туһанылар. Ытыктаммат Анатолий Хаҥалас. Анатолий Сергеев Бүлүү ыҥырыллаллары. Ити курдук Уйбаан Друзьянов өссө биир очкону Чурапчы туһатыгар аҕалла. Хапсыаны кыайда үс дойду маастара Иван Друзьянов уонна Чурапчы хамаандатыгар сэттис очкону аҕалла. Агырыллаллар Россия атын спордун маастара Айаал Павлов Чурапчы, Иннокентий Васильев Кэбээйи. Дара кыһын муннуктан ветераннарга Аял Павлов таҕыста уонна кини утары Иннокентий Васильев Кэбээйи. Ол кэмҥэ А көбүөргэ бүлүүлэр инники тахсан эрэллэр дьэ. Ахсаан 5-2-гэ Бүлүү туһатыгарын. 5-2-гэ Бүлүү кыайан иһэр. Дьара биһиги бу көбөргө аны Аял Павлов Раска инетистэ Хотугу Монголияҕа Россия спортун маастара. Буолаттан быйыл бу саалаҕа Эҥсиэли хапсаайыгар көстөн тураллар. Ол Александр Петицын чемпион. Инньэ гынан чурапчылар баайы тутан иһэллэр. Биир да кыттарыта оһох. Чурапчы, оны хаман ахсаан аҕыс тулга Чурапчы туһаныгар. Аҕыраллар Россия спортундар отрикарнаах маастара, Ахай спортун маастара Александр Иванов Чурапчы. Александр Иванов Чурапчы уонна кини утары Егор Данилов Кэбээйи. Сэнэрэллэр Александр Иванов Утарсааччыта Михаил Эвелевич массыыната хаһаайына, бастакы хапсаҕай маастара Егор Данилов Кэбээйи. Николай Николаев Хотугу монополия Оксы! Умсалардан түһэринде. Александр Иванов ыраас кыайан Александр Иванов уонна Чурапчы хамаандатыгар кыайыы тохсус очкотун аҕалла. Чурапчылар олох ыраастык кыайан иһэллэр. Чурапчы Петр Кыашкин Кэбээйи. Кыайыыны Россия спортун норуоттун кытаатылаастаах маастара Дьара билигин уопсай хүбэнэн А көбүргэ көһүөххэйин диэн буолла. Петр Парашков спорт маастара бэҕэ. Петр Кычкин уонна Кэбээйи хамаандатыгар бастакы очкону аҕалла. Уон ыйааһын кэнниттэн ахсаан 9-1-гэ Чурапчы туһатыгар Владимир Абрамов Чурапчы, Валерий Егоров Кэбээйи ыҥырыллаллар. Владимир Абрамов Төлөй орто оскуолатын физкультураҕа дьыалала Чакыртаас хапсаҕай 101 сыллаах республикатаатон өрүү көмүс призера Владимир Абрамов кыһыллыллар. Уонна Кэбээйи бөҕөһө Хаҥаластыы тыллары биэстээх бөчөөх билиһин мастарыһыгар икки кыайылааҕа Хаҥалас улууһун Нөмүгү Килиэп Хомуотун билиһин Үөрүү көмүс призера Валерий Егоров күөх курдук. Петр Парашков Мегаһамас. Тоҕус ыйааһын кэнниттэн ахсаан биэс истиэккэ Бүлүү кыттыктах. Аҥарыланнары Акырыс Ньыгырыс спортун маастардара Сергей Захаров Мегаһамас, Килип Уйбанов Бүлүү. Сергей Захаров 79, Килип Ойгунов 81 сыллаах төрүөхтэрин. Сергей Захаров республика 21 сыллаах 14 киһиттэн боруонса призера, Манчаары 21 спартакиадатын боруонса призера, Сергей Липо бирииһини 99 сыллаах 21 киһиттэн боруонса призера, Амма Николай Давыдов бирииһин чемпиона, Ис дьыала министрин түһүлгэтин чемпиона Сергей Захаров. Хаҥалас хапсаҕайыны икки төгүллээх призера, Пучгурас призера. Аҕа иһигэр куттал суох хаачыр художественный комитет түһүлгэтин призера, Эҥсиэли хапсаҕайын призера, Сүүрбэ биир сыллаах кубок боруонса призера, былырыыҥҥы кубок хаһаайына Сергей Захаров. Уонна Бүлүү бөҕө бөтүҥнэриттэн төрүттээх успуорт маастара Килиим Уйбанов. Манна даҕатан эттэххэ да оттоор. Саха Республикатын физика культураҕын спорка миниистирэ Леонид Спирденов уонна бу күөх муннуктан тустаах дьэр Килиим Уйбанов ийэлэрэ бииргэ төрөөбүттэрэ. Килиим Уйбанов алмаастаах миинэй бастакы маастара Аркадий Никифоров бириэһин кыайылааҕа кыайыыны истэ Төлөй орто оскуолатын физкультураҕа учуутала Владимир Абрамов уонна Чурапчы хамаандатыгар онус очукуону аҕалла. Аҕырыллаллар Сергей Санников Чурапчы, Дмитрий Иванов Кэбээйи. Эр дьоннор киирдилэр. Сергей Санников хапсаҕай ыйынньыктарыгар Сергей Дьөгүөрэптэн аатын аһыдьар. Санников буолбут билигин Каһыл муннуктан тустан Сергей Дьөгүөрэп Санников Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбэ кыһыллаах отут сэттэ киһитэ чемпиона. Растыгыны манна Таҕыстылар техническэй. Ол курдук А көбүргэ биһи көһөн олоробут. Клим Иванов Клим Иванов уонна Сергей Захаров Мэҥэ Хаҥалас. Бүлүү уонна Мэҥэ Хаҥалас хамаандата киирсэ сылдьаллар. Сергей Захаров. Сергей Захаров кыайыны оһорунна. Ахсаан биэс биэскэ буолла. Хаталаһаны көрөбүт. Аттаах уоллаах Килим Грегоры охтордулар. Дьара салгыы Владлен Киселяхов, Мэҥэ Хаҥалас уонна кини утары Константин Мандаров. Тоҕуон киилэнтэн үөһэ үктүүр бэтэрээннэр таҕыстылар. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Чурапчы уонна Кэбээйи киирсэ сылдьаллар. маастар Көстөкүүн Мантаарап быһыттара. Хап кыайда, республика дэтэрин быйылгы ырыынка призера, быйылгы Дьэрэ. Дмитрий Бойконов. Дмитрий Иванов Кэбээйиттэн иккис очукуону аҕалла. Александр Нестероев, Чурапчы Сергей Николаев Кэбээйи ыҥырылланнары. Дьэ ол кэмҥэ А көбүөргэ сытыы киирсии буола турар. Сытыы киирсиилэр 5-5-кэ ахсаан. Дьэ маннык балаһыанньаҕа дьэ интэриэһинэй, быдан интэриэһинэй буолар. Икки өттүттэн күүстээх киирсиилэр, хардары-таары кыайсыылар күрэхтэһиини оттон киэргэтэллэр. Бассаачыта Сергей Николаев. Бүлүү бөҕөһө Константин Мандаров биир баалы биир баалынан баһай тута сылдьар. Выбор покалара приһин уолаттар үс төгүллэҕин көмүс призера, быйылгы улахан дьоҥҥо боруонса призера. Быйылгы Виктор Иванович Рудин приһин боруонса призера Сергей Николаев күөх Владимир Ильичтээхэ 49 сыллаах төрүөх, утарсааччытыттан икки сылынан аҕа, маастар Көстөкүүн Мандаров 81 сыллаах төрүөх. 98 сыллаах аан бастакы Уус Алдан тутулугун кубок үрүҥ көмүс призера. Онно Мэҥэ Хаҥалас бастаабыта, Бүлүү үс, Уус Алдан үһүс миэстэни ылбыттара. Дара мүнүүтүттэн кыра хаалла. Күөххэ баал диэтилэр. Константин Мандаровка иккис баалы биэрдилэр. Дара Дара сүүрбэччэ сөкүүндэ хаалла. Туох да буолбатаҕына матта манна Константин Мандаров кыайыны урунар. Оо, өссө кыйытын, бигэргэтэн, иһитин охторон дьэ. Константин Мандаров Бүлүү хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарда. Константин Мандаров, Бүлүү. Дьара эр дьоҥҥо эр дьон тахсыахтара билигин 57 киилэлээх Мэҥэ Хаҥаластан Уйусхан Жирков, кини утары Федор Харлампьев, Бүлүү. Атаман Сыбаатчыны республикатын өрүн көмүс призера Каһыллаллар уонна республика быйылгы чемпионатын алта эһэтэ чемпиона Чебоксарыга аан дойду бастакы спортивнай оонньууларын Дара, ити киирээт Харлампьев, Уйусхан. Федор Харлампьев. Итин бүтэн утаанньа сылдьар. Дьэ ол кэмҥэ Б көбүөргэ Александр Неустроев. Александр Неустроев Чурапчы. Николаев, бырастыгынан, Николаев, Сергей Николаев, Кэбээйистэ, Кэбээйи. Дара А көбөргө көрөбүт. Федор Харлампьев кыйын иһитиһэн икки очконнан чорбойдулар. Бүлүү Мэҥэ Хаҥалас. Роман Сапандин республиката турнирын уолаттарга көтөҕөллөөх кыайыылааҕа. Республика уолаттарын Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин абсолютнай чемпиона буолан улахан постулҕаҕа телевизор хаһаайына. Ол онно билигин көҥүл тустууга хапсаҕайга күннээн тустар Чурапчы чулуута Дьулустаан Калачеву финалга охторбута. Иннокентий Щелканов кыһыл муннук Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтэ уонна Василий Григорьев Дьэ, эмиэ хаманна комментарийга көмөлөһө кэллэ. Түргэн Хаабынап диэн эмиэ тустууну эҥээрэр ол. Үтүө күнүнэн күндү күөх ыраан көрөөччүлэрэ. Эҥсиэли хочотугар Намҥа бүгүн Кубок Федерации буола турар. Иннигитигэр Мэҥэ Хаҥалас уонна Үөһэ Бүлүү. Хэттэ очкону Бүлүү командата Григорьев икки атахта киирэн Василий Григорьев ылла. Вилюйские авиалинии диэххэ диэн атыахха бу түгэни Билигин биир очколлар, билигин биир очколлара Бүлүү кыайар. Аҕыс биэскэ. Бүлүү инники күҥҥэ таҕыста. Быйылгы былырыыҥҥы кыайыылааҕыттан Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын аҕыс биэскэ Бүлүү Бүлүү хамаандата кыайан иһэр. Билиҥҥи туругунан. Дара билигин таҕыстылар Владислав Кривошапкин. Мэҥэ Хаҥалас киһи муннук уонна Кини утары Дмитрий Ушницкай. Спорт мастера Бүлүү. Бүлүү. Так, бу көбүргө билигин Айсен Паскачин Кэбээйи уонна Владимир Афанасьев тустаах дьаллар. Хахайрын спорт мастердара. Владимир Афанасьев Сахаренаҕа ситиилээхтик киирсибитэ. Ол курдук Чурапчы хамаандата үһүс миэстэҕэ тахсыбыттара. Биир балл Дмитрий Ушинских бэйэтигэр хорунна. Владислав Кривошапкины былырыын бастаабыт Дмитрий хамаандатыттан Хахайрын бастыҥ хапсаҕа дьиттиэн Мэҥэ Хаҥаластан хапсаҕай элбэх күрэхтэһиилэр кыайыылааҕа. Владислав Кривошапкин былырыын Мэҥэ Хаҥалас сборныйыгар эмиэ Бэстээх буолбут Кубок Федерации Паруска туста турардаах хапсаҕайдан Мэҥэ Хаҥаластар бастаабыттара. Мэҥэ Хаҥаластарыттан биир эмиэ Билигин Бүлүүгэ Бүлүү өттүттэн секундаан олорор Дмитрий Акимов эмиэ спорт маастара. Онтон Мэҥэ Хаҥаластарга секундаан олорор Дьулустаан Захаров. Бүлүү юбилейдаах ыһыаҕын хапсаҕайын квадросиклын хаһаайына Дмитрий Бу көбүөргэ Айсен Баскачин Владимир Афанасьевич олларан Кэбээйигэ төрдүс очко аҕаллылар. Кэбээйи төрдүс очкону аҕалла. Билигин бу көбүөргэ үчүгэй тренинг киси буолуо эмиэ. Чурапчыттан Анатолий Сивцев, спорт мастера уонна Иван Сивцев. Дара Дмитрий Ушницкайтта биир баалынан баһайан иһэр. Анатолий Сивцев 69 Дара бу көбүргэ бу кэмҥэ Чурапчыттан Анатолий Сивцев таҕыста уонна Кэбээйиттэн Уйбаан Сэмэнэп. Уйбаан Сэмэнэп тустар 15. 15 команда туһуттан тустаады. Бу көбүөргэ Кэбээйи улууһа күөх мундуктан тустар Чурапчы Владислав Кривошапкин кирэн Владислав Кривошапкин күүстээх маастар атахха кирэн булларда. Наҕылах күөн иһитистэ диэххэ наада. Интрига оҥордо. Алтыс очукуон аҕалан Бүлүү туһатыгар өссө даҕаны аҕыс алтаҕа баран иһэр. Кыһыл кидда Дьэ билигин өссө Давыд интэриэһинэй киирсии буолан эрэр. Ол курдук А көбүргэ А көбүргэ Роман Николаев. Күөх муннуктан уонна Давыд Колесов кыһыл муннуктан. Саха Республикатын 19 сыллаах аҕыһын килэҕэ 19 киһитэ боруонса призера, Сергей Ифубилиһин 33 киһитэ боруонса призера, Роман Николаевыттан 30 киһиттэн боруон үрүҥ көмүс көҥүл призера, тустууга Владимир Андросов билиһин кэнники кэмҥэ чемпиона боруонса сиэлэрдээх призера, улахан Эҥсиэли хапсаҕайын Роман Николаев үрдүк киһитэ боруонса призера, Коркин Хаҥалас хапсаҕайын күрэхтэһиитигэр Эдик иккис миэстэлээҕэ киһитэ финалга чемпиона. Хомойуохин травматтан тустубатаҕа. Давид Колесов диэн уникальный киһи. Дыгыҥҥа кыттыбыта, былырыын тоҕустан тургун үчүгэйдик киилиэхтэ кыттыбыта. Хахайрын мастер спорт мастера, хапсаҕай спорт мастера. Многоборьеҕа элбэхтик элбэх күрэхтэһиилэргэ киирсэн турардаах. Михаил Николаевтан Молодцы Вилюйские богатыри диэн Ойуунускай төрөөбүтэ сүүс сылынан аммытыһыах абсолютнай буолан хайҕаммыт Леонид Романович Николаев сиэнэ Арман Николаев Билигин Давид Колесов кыайан Роман биирсиини Николаев оччоҕо Манчаары Баһылай 21 патриархын 21 уолтан боруонса кыттабыс призера, буолла. быйылгы Николай Давыдов бирииһин 81 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Хаҕаачча бирииһин көҥүл тустууга чөмпүйүөнэ, Хааллы Восток федеральный округун быйылгы Уон сэттэ чөмпүйүөнэ Роман Дмитриев Ротрик Игнатов улууска уон сэттэ көмүс тустааччы бар, быйылгы алта оҕо, 13 биэс бэтэрээн уонна эр дьоҥҥо эмиэ алта кыттааччы. Кэпсээ кылгастык. Хапсаҕайы хаһаҥыттан көрөҕүнүй Дмитрийгэ? Хапсаҕайы мин оҕордохпуттан көрөбүн, аҥаарабын. Бэйэҥ хапсаҕайдыы сылдьыбытын да? Һоо, хапсаҕайдыы сылдьыбатаҕым. Оҕо сылдьан тустаах сылдьыбытым. Тустаах сылдьыбытыҥ? Көҥүл тустууга? Көҥүл тустууна. Хас биирдии хас биирдии саха оҕото иһин биир урукку кэмнэргэ тустан тустууттан хаҕалаан дии. Дьарыктан хаҕалыыр. Бу көбүөргэ Черный күн да хаалла. Киссибитэрэ. Дара балтараа мүнүүтэ хаалла. А көбүөргэ аҕыс алтаҕа Бүлүү Мэҥэ Хаҥалаһы баһыйа тутан иһэр Роман Николаев Бүлүү бөҕөһө биир бааларынан баһыйа тута сылдьар. Манна Давыд Колесов тугу эрэ Давид Колесов оҥоруон наада. Тобо көҥүл тустууттан киирбит уолаттар хапсаҕайга эмиэ улахан утасыны оҥорооччулар. Хапсыыны кыайда Саха спортун маастара Дьэ, хапсаҕай буолла. Дьэ, кэнниэ таҕыста. Оо, кэнниэ тахсан Роман Николаев быраҕан түһэрдэ. Күүстээх маастар Давыд Колесова бырахта. Оттон бу кэмҥэ фаулунан кыайда Иван Семенова Анатолий Симцев. Бүлүү улууһа 9 9-6-ға буолла. Так, билигин БК биргиччи булаппытына Чурапчыттан Сахаров Петр Киссар, уонна Кэбээйиттэн Байбол Николаев. Бу хаталааннар көрөбүт. О, көтөҕөн таһаараллар. Анал диплому кэтэн кэлбит Николай Николаев Бүлүү. Дьэ, Николай Николаев Бүлүүттэ таҕыста уонна кини утары Константин Буласов. Аспыт неделяҕа Савелий Оконешников аатыгар булбут 15 киилэ да? 9 сыллаах төрүөх атах оонньуутугар спорт маастара 15 киилэ. Ааспыт неделяҕа Өймөкөөн Томторугар булбут Савелий Оконешников аатыгар хеттон бес үрдүк ыйааһыҥҥа Аар Дарханын ылбыт Константин Власов. Ыйааһыныгар эмиэ чемпион үрдүк аатын ылбыта. Это дьиҥнээх ыйаана 95 кодак булуктаах. Хас 15-ке киисэтэ дии. Аҕуһан алтаҕа Сачи, 15-ке. Сачи командатынан 95-ке киирсибит. Көрөн кэбиһиҥ, Николай Николаевы утары киирсэ сылдьар. Бүгүн Николай Николаевич хотторуу Хотторууну биллэ. Сергей Семеновка баалынан баайтаран 1-1 биир очконан Сергей Семеновканан бөҕөһүгэр хотторбута. Онотор булака бэһэ бал чемпионов буолла, онна Сахада спорт ассоциация түмүгүнэн сыл бастыҥ хапсаҕай аатын ылбыт Николай Николаев. Тоҕуна кини бу өссө төгүл бэлиэтээн эттэххэ, Саха аренаҕа элбэхтик кыайталаабыт бөҕөс буолар. Онно быйылгы киирсиигэ турнирга эмиэ хамаандатынан бастаан турардаахтар. Онно Гедеон Строй команда. Фундамент. Фундамент. Бырастыынын. Фундамент. Саха аренаҕа эмиэ Николай Николаев биир хотуруулаах. Дулстан Дулстан Калачевтан кыайтаран турар. Уонна бу күрэхтэһиигэттэн эмиэ соһуйуох иһин Сергей Семеновка Сергей Семеновка Анчары сүүрбэ патриаратын отут чемпиона Республика сүүрбэ кыһыллаах төрт бэһэттэкэйгэ чемпиона Так, хапсыһыы Константин Буласов наар маннык үтэн анньан киирэр. Киирэр тустар Оо, баран дьэ. Яһана биллэ баһылаах Николай Николаев. Кыайын этистэ. Кыайан кыйда. 16 очконан Бүлүү командата Мэҥэ кыайан эрэр. Дьара билигин Мэҥэ Хаҥаластан Антон Корякин уонна Бүлүүттэн Уйбаан Алексеев. Хаҥастылар Антон Корякин былырыын Бэстээх Федерация Еще бадик кисимтэй. Ыччаттарга абсолютно чемпиона. Икки тыһыынча сылга Василий Федотов республикатааҕы турнирын Сунтаарга улахан дьоҥҥо абсолютнай чемпиона. Үөһээ үктүүр уолаттар. Былырыыҥҥы кубок хаһаайына Антон Корякин. Антон Корякин 91 сыллаах төрүөх Уйбан Алексеев 2 тыһыынча сыллаах Физика техническэй институт үһүс курсун студена Уйбан Алексеев бэйэтин кэмигэр Чурапчы спортивнай оскуолатын 19 сыллаах бүтэрбит бөҕөс. Бычыттаан билиһин боруонса призера быраатты баҕалыыннарга Дара ол кэмҥэ бу көбөргө сытыы киссе буола турар. Окси. Петр Захаров, Чурапчы бөҕөһө Павел Николаевы, Байбал Николаевы уһулларда. А көбөргө Хапсыны кыйда Мэҥэ Хаҥаласка 7 очкону аҕалла Антон Корякин. Антон Корякин. Республика эдэрдэрин абсолютнай чемпиона Баһылай Корякин Федотов билиһин абсолютнай чемпиона Антон Корякин. Мэҥэ Хаҥалас Бүлүү хамаандалара параадка бэлэмнэри туруҥ. Бэрэ Бүлүү, Мэҥэ Хаҥалас киисэм бүттүлэр. Петр Захаров кайда ахсаан 12 түөккэ туочугун туруора ыараханнаахтар киирэллэр. Арассыыйа спордун маастара Никита Софронов Чурапчы уонна Максим Каратаев 17-ҕэ Бүлүү Бүлүү Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын баһыйа тутта. 16 сыллаахха Азия олоро 60 патилон ыларга көҥүл тустууга биир ханаҕас киинэҕэ иккис миэстэлээх Хахаачча билиһин икки төгүллээх призера Дальний Восток призера уонна абсолютнай чемпиона Федор Ильич Алексеев республика сүүрбэ кыһыллаах 95 килоҕа сүүрбэһэттэ киһиттэн боруонса призера Сопрон Никита Сапронов республика эдэрдэрин сүүрбэ кыһыллаах абсолютая уонна Максим Каратаев Эрчимэн Бэргэн 18 сыллаах үрүҥ көмүс 19 сыллаах кыһыл көмүс медалларын кавалера Аркадий Никифоров бирииһини кыайыылааҕа Максим Каратаев Кэбээйи бокучута көх муннук. Саҥадан этэр буоллахха. Маҥнайгы эргииргэ оттон Сунтаар Уус Алдана кыайбыта, Үөһээ Бүлүү Таатта улууһун кыайбыта, Намнар Бүлүүлэри кыайбыттара, Хаҥаластар Кэбээйилэри кыайдылар. Эбэ Хаҥалас Бүлүү хамаандалара эҕэрдэлэһэ бараакка таххабыт. Эбэ Хаҥалас Бүлүү хамаандалара. Кара, билигин быстах реклама барыахпыт. Мэҥэ Хаҥалас уонна Бүлүү хамаандалара уһэттэ.